miles from Bend, turn right heading 300, maintain 4,000 till established on the localizer, cleared ILS runway 33 left approach. Ben is an inner Hello, members, and welcome back to the channel. ענק ווייסן, מיין נאמען איז Viggy, און איך מאך live reviews. Mostly אויף אידיש. פאר מ'פאנגט אן די היינטיגע video, please consider געבן א like. ס'גייט א לאנגע ריזיגע וועג. פאר ענק זענען members. ס'גייט א לאנגע ריזיגע gigantical וועג. זעמיר אנהייבן 8:15. Sam. Wham bam, how you doing? Hello and welcome. וויאזוי געווען דיין טאג? גיב מיר א זאג. ס'איז נישט געווען מיט קיין פלאג. Yossi. גוט מארגן, Yossi. I mean, good afternoon. Good evening, Yossi, to be honest. וואס הערט זיך, Yossi? שיין דיר צו זען, דו. ס'נעמט אפ א טאג צוויי, but I appreciate it, Yossi, פארן אפילו try'ען. ס'נעמט a few days. ס'נעמט א טאג ביז cash צוריק אריין. But thank you פארן עס אין זין האבן. Sam, וויאזוי געווען דיין טאג, Sam? Sam, פרעג וואס די plan. Sam, זאג מיר שנעל. פאר איך וועל עס מוזן געבן א באשטעל. Baby, ס'וועט דיר נישט געבן א געפעל. איך וועל שטיין ביי דיין שוועל. But שכוח פארן דערמאנען, דעמאל. שכוח פאר געדענקען דעמאל. I appreciate it. יא, ס'איז נאר members only, היינט נאכט. Tuesday nights איז members only. ס'מאכט עס easier. ס'איז easier, ס'איז רואיגער, מ'קען זיך. You know what I'm saying? We ain't playing. זעמיר אנהייבן בערך 8:15. ביז די עולם וועט אריינטריקלען. וועט אריינפיקלען. וויאזוי געווען דיין טאג, Yossi? No, it doesn't bother me, the comments. It doesn't bother me. Comments are usually only for members anyways, but ס'איז רואיגער. פאר די מענטשן וואס זענען members דארפן דאך באקומען עפעס ספעציעל. Flat day. Okay, flat day is good. Flat day is alright. Could have been worse. Yeah. Yeah, that's a good וועג פון נעמען the situation. 8:10. נעמטס ארויס ענקער pen. Yankee T. How you be? וויאזוי געווען דיין טאג? How's the walking, talking business? It's going okay. It's going all right. ס'איז נישט פאר יעדעם. It's not for everybody. יאסי דער וואס פארשטייט וואס ס'איז, usually נעמט advantage. אין א positive וועג. דער problem איז, יאסי, אז איך האב נישט קיין כח פאר יעדער איינער וואס פרעגט סתם קשיות, you know? ס'איז זייער א unique, זייער א unique, וואס איז די ריכטיגע ווארט? איך זוך זייער unique מענטשן צו קומען. As customers, as clients. Make sense what I'm saying? So, דער וואס פארשטייט, פארשטייט. דער וואס נישט, not really. Which is okay. But I hear what you're saying. We'll try to make it clear. איך enjoy עס to a certain extent, yes. Not gonna lie. ס'האט א certain uniqueness. ווען איינער האט עפעס דורכצושמועסן, דורכצואקערן. I feel comfortable as דורכצו שמועסן, which is huge. Okay, 8:14, אונז זעמיר באלד א מינוט אוועק. ס'דא א שטארקע satisfaction, יאסי. ווען איינער אקערט דורך עפעס. But דער מענטש דארף trustן. וועגן דעם איז עס נישט קיין גוטע, אזוי ווי comedy ארבעט נישט ביי די אידן, ווייל ס'איז זייער מאך מיך לאכן. אין comedy קומט נישט אזוי. Comedy איז א פלאץ ווי דו ביסט דיך מכניע און דו זאגסט, פון דא און ווייטער גיי איך לאכן. So, א ביסל the walk and talk אויך. So, מער אז א די clients וואס איך האב וואס קומען און זיי challenge'ן, because זיי ווילן ווערן געapproved, have a harder time ווי איינער וואס איז, ער קומט און ער גיט the process a chance. All right. By certain, yeah, but I'm not trying to point out, do anything, Yossi. I'm just trying to explain. ס'איז נישט יעדער, ס'איז נישט יעדעם. All right, יעצט גייען מיר דא watch'ן, Upbringing Divorce Product Film. Yoely Glick. Latest talks. 2.5 שעה. Let's get into it. אזא production איז close to א האלב million dollar. ס'האט פרויען inside? איך האב געהאט פאר maybe צוויי. אזא production איז close צו א האלב מיליאן דאלער. ס'האט פרויען inside? איך בין חתונה געהאט פאר maybe 2-3 חדשים און נאכדעם בין איך אדורכגעגאנגען א גט. Everyone is showing off ווען ס'קומט צו די topic. איך זע שוין פארוואס דו האסט א successful podcast. זאג עס איבער אין די mic, איך דארף עס האבן פאר די promo. איך האב אויסגעזען די Bieber הוט מיט די בעקיטשע, אנגעטון א necktie מיט א suit. What happened that moment אז דו האסט געמאכט יענע shift? איך בין געווען fascinated מיט די גאנצע journey פון די מנורה און ווי איז עס היינט, ווייל ס'איז זיכער דא היינט. Download די די גורל slash על. א טאטע מאמע מיט פיר בח אויף 2022 די ערשטע מאל. איך האב געהאט א personal story פארוואס איך האב געפילט אז איך דארף מאכן אן episode, but דאס איז געווען נאכדעם. So וואס מיינט, דאס איז געווען אין May. מיטן די זומער בין איך געווען ביי איינעם שבת אין upstate. איך האב געהאט דארט א family member פון דיך איז דארט געווען. ווען יענער געהערט גאלד האט ער געפרעגט, ביסט related צו יואל גאלד? און יענער זיך געגעבן א שטעל אויף און ער זאגט, listen, איך האב א certain challenge אין אידישקייט, און איך האב געהערט 3 וואכן צוריק א ווידעא פון רבי יואל גאלד, and that inspired me to, ווייסט מען, ארויסצוגיין פון יענע situation און זיין מער proactive אין אידישקייט. און at that moment בין איך געווען like, hey, אונז דארפן מאכן די podcast געשען, because דעמאלטס האב איך אנגעהויבן כאפן, ס'איז נישט סתם inspiring videos, ס'איז actually videos וואס inspire ן. און ווען איינער טוט עפעס וואס איז unique און different און לייגט אריין אזוי סאך energy און כוחות, האבן אזעלכע high quality און גוטע stories, האבן גרויסע effects אויף מענטשנ'ס לעבן צו ברענגען נענטער צו די אייבערשטער, I gotta do a podcast on that. און וועגן דעם האב איך געפילט פאר וויכטיג, אפילו היינט, obviously איך בין יעצט אראפגעקומען because איך האב געהערט וואס קומט, אפשר האט מען עס איבערלאזן פאר אביסל שפעטער צו רעדן וועגן וואס גייט זיין די תשעה באב project וואס דו קומסט ארויס, און צו געבן א spoiler alert, מען גייט רעדן וועגן כלים פון די בית המקדש אין רוים. ס'איז א project וואס איך מיין דו האסט שוין געמאכט א ווידעא אויף דעם, but יעצט גייט זיין סאך מער details, און I guess, ביסט געווארן א expert אין כלים פון די בית המקדש, so לאמיר נישט אריינגיין אין יענע conversation יעצט, קודם לאמיר גיין צו די basics, אריינגיין וועגן דיין career, ווי אזוי עס האט זיך אנגעהויבן, ווי קומט יואל גאלד, איך מיין דו הייסט נאך די סאטמאר רבי, מאכט sense? יואליש, יא, רבי יואליש. יואליש, so קודם כל, לאמיר אריינגיין. By the way, וועגן די נאמען יואל, ס'איז געווען א סאך ליטווישע, וואס האבן געגעבן די נאמען יואל, סאך פאר סאטמאר, just saying. ווי ביסטו אנגעקומען צו לאס אנדזשעלעס און פארוואס דו וואוינסט דא? און נאכדעם וועלן מיר אריינגיין צו דיין videos, און נאכדעם גייען מיר אריינגיין ווי ס'האלט יעצט תשעה באב מיט די project. איך זאג פאר מענטשן אייביג, איך זאג זיי, איך בין אויפגעוואקסן חסידיש, איך בין געווען אין ליטווישע ישיבות, איך בין געווען א רב פון א Hungarian בית מדרש, און איך האב חתונה געהאט מיט א ספרדי. So, די אייבערשטער האט מיך גוט אנגעגרייט צו קענען עס איז אלע מיני dips אויפן טיש. רעדן צו all sorts, אלע types of Jews, אלע types of אידן, and anything I do, אלעס וואס איך טו, איך ארבעט זייער שווער אויף דעם, because איך וויל אריינלייגן מיין גאנצע הארץ און מיין גאנצע נשמה. איך גלייב אז דברים היוצאים מן הלב נכנסים אל הלב. און היינט, מען גייט online און ס'איז דא אזוי סאך information, אזוי סאך content, און מענטשן רעדן, און אסאך מענטשן, איך וויל זאגן פלאפעלען, מען פלאפעט, אזוי דאס איז א אידישע זאך, א אידישע ווארט, ניין? מען פלאפעט. ס'איז זייער גרינג צו גיין ווי דאס איז, אבער למשל צו טרעפן podcasts וואס האט תוכן, למשל דיין פאדקעסט, יא, מורא'דיגע תוכן, און serious conversation, אבער ס'איז גרינג אויסצוהערן, אבער ס'איז תוכן. איך ארבעט זייער שווער צו ארויסצולייגן תוכנ'דיגע זאכן. דו פרעגסט וויאזוי בין איך אנגעקומען צו דעם? איך ווייס נישט, איך ס'איז נישט געווען קיין strategy, like א חשבון, זייט איך בין 9 יאר אלט, אז איך גיי אנקומען איין טאג צו מאכן וואס איך מאך. ס'איז נאך נישט געווען, ווען איך געווען 9 איז נאך נישט געווען די אינטערנעט. דאס האט מיר געטראפן און ס'איז א תוצאה פון מיין לעבן. די גאנצע לעבן ווייסט א מענטש, איך פלעג זיין רב, מענטשן פרעגן מיך, ווי לאנג נעמט דיך צו prepare ן א דרשה, צו אנצוגרייטן א דרשה? ווייסט, איך האב א דרשה, 5 מינוט, א שעה? זאג איך ניין, ס'נעמט א גאנץ לעבן plus די walk פון מיין הויז צום בית מדרש, פארשטייסט? אזוי נעמט עס. איז וואס איך טו איז א, ס'איז א combination פון א גאנץ לעבן, ווייסט, experiences, און heartbreak, און pain, און שמחות, פארשטייסט? ס'איז, און די השגחה פרטית וואס מ'זעט אויפן וועג, ס'קומט אלעס צוזאמען אין יעדע ווידעא, אין יעדע פילם. I started, כ'האב אנגעהויבן אין וויליאמסבורג, פלעג דאווענען אין ראדני אין סאטמארע בית מדרש, לעבן מיין טאטע, מיין זיידע. איך בין געווען 10, 11 יאר אלט פאר מיין בר מצוה, און מיינע עלטערן האבן זיך גע'גט, מיין טאטע און מאמע האבן זיך גע'גט. אין יענע טעג, יענע צייטן, א גט איז געווען א, ס'איז געווען, ס'איז נישט געווען אזוי ווי היינט ווי מ'האט, you know, ס'איז א נארמאלע זאך unfortunately, ווייסט יעדע דריטע couple, יעדע פיפטע couple, אזוי גייט עס unfortunately, but דעמאלטס איז עס געווען א זאך וואס יעדער האט גערעדט פון דעם. און איך בין געווען, איך קום פון זייער חסידישע משפחות, מיין עלטער פעטער איז ר' מאיר בראנדסדארפער פון די עדה החרדית זכרונו לברכה, מיין אנדערע עלטער פעטער איז די גאב"ד, איז געווען די גאב"ד רבי יצחק טוביה ווייס, so אמת אמת'ע חסידישע בלוט, און די גט איז געווען א talk of the town, ווייסט, ס'איז געווען, ס'איז געווען שווער, ס'איז געווען א שווערע צייט, און we moved, אונז האמיר געמופט קיין פלעטבוש at the time, מיט מיין מאמע, און איך געדענק מיין טאטע האט געוואלט איך זאל גיין לערנען קיין ארץ ישראל, ער האט מיר געוואלט, ער האט נישט געוואלט איך זאל בלייבן אינדערהיים בשעת מעשה, because he wanted to get me away, ער האט מיך געוואלט ארום, ער זאל זיין דארטן, it's a painful situation. And איך בין געגאנגען לערנען אין ארץ ישראל, איך מוז דיר פארציילן די מעשה, די מעשה איז unbelievable. און ס'איז געווען גוטע מענטשן, ווייסט, יעדע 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 מאל כ'בין אדורכגעגאנגען א שווערע מצב, people showed up, ס'איז געווען עפעס אזוי ווי דער רבונו של עולם האט געשיקט מלאכים, און you know, זיי האבן זיך אפגעגעבן מיט מיר, געמאכט זיכער אז כ'בין נושא, כ'בין, כ'האב נושא חן געווען, און ס'איז געווען גוטע מענטשן, איך געווען איין איין מגיד שיעור אין ישיבה אין ארץ ישראל, געדענק איך, האב איך געהאט א episode מיט, ס'איז געווען night סדר, געווען ביינאכט מ'האט געלערנט, און איך בין 13 יאר אלט, טויזענטע מייל אוועק פון דערהיים, מיינע עלטערן גט'ן זיך, און איך בין געווען hyper, איך האב נישט געקענט לערנען, איך האב נישט געקענט focus ן, און כ'האב געזען א בחור לעבן מיר האט זיך געגעבן א טו אויס די שיך, האט זיך געקראצט די פיס, געגעבן א טו אויס די שיך, און כ'האב געוואלט האבן אביסל fun, כ'האב געמאכט אביסל לעבעדיג, האב איך גענומען זיין שיך, איינע פון זיינע שיך, און כ'האב עס כ'האב עס ארויף געלייגט אויף די מגיד שיעור'ס שטענדער, ווער האט נישט געזען. Okay. חטאתי. קיצור, אפאר אפאר מינוט שפעטער דרייט זיך אויס די מגיד שיעור, ער געבט א קוק אויף די שטענדער, ער זעט א שיך. און ער קוקט ארום די בית מדרש, שארפע אויגן, פרעגט, ווער האט עס געטון? און די בית מדרש ווערט שטיל, און געווען איינער האט געזען, און האט מורא געהאט, און ער געגעבן א מעשה, זאגט ער גאלד. so די מגיד שיעור קומט קומט צו צו מיר, ער נעמט מיר ביי די האנט, און ער שלעפט מיר ארויס פון בית מדרש, צו זיין קרעדיט, נישט אין front יעדן איינעם, און ער לייגט די האנט אזוי, און ער געבט, ער דערלאנגט מיר אזא פראסק, כ'האב געהערט די ring האב איך געהערט אין די אויערן פאר 2 טעג. און ס'איז מיר ממש געווען, you know, מער פון די pain פון די physical פאטש איז געווען אז די emotional first, די humiliation, די די כ'האב זיך אזוי געשעמט, אבער אויכעט אז ער האט נישט פארשטאנען, you know, א בחור, איינער אליינס טויזענטער מייל אוועק, ס'איז מיר געווען זייער זייער שווער. I didn't end up staying אין די ישיבה, כ'בין אוועקגעגאנגען פון די ישיבה אפאר חדשים שפעטער. And that's it, finished. איך בין געגאנגען אויף מיין path, אויף מיין דרך, און יעצט וואוין איך דא אין LA, I'm gonna skip 30 יאר. לאמיר fast forward ן. Am I clicking it? דו מיינסט זאגן די קליינע animation? האב איך עס אויסגעלערנט צו טון. 30 יאר. אפאר חדשים צוריק בין איך אין בית מדרש דא, איך דאווען שחרית, און דא אין LA קומען אסאך מענטשן פון די גאנצע וועלט, collect ן געלט, משולחים. ס'איז נאך די שטילע שמונה עשרה, איך ווארט די שליח ציבור, די חזן זאל אננעמען הויכע שמונה עשרה, און איך זע ווי א איד, א עלטערע איד, גייט ארום נאך געלט, איך געב איין קוק אויף אים און איך זע, oh my goodness, דאס איז די מגיד שיעור. און די הענט וואס האט מיר געגעבן א פראסק 30 יאר שפעטער, קומט צו צו מיר און ער בעט פאר געלט. האסט אים דערלאנגט א שיך? ער האט מיר נישט דערקענט, איך זע אויס אנדערש, פארשטייסט? אבער ער זעט אויס די זעלבע מיט מיט ווייסע האר. בקיצור, אין אין יענע סעקונדע טראכט איך, זאל איך יא זאגן עפעס, נישט זאגן עפעס? קודם כל וואס וויל דער אייבערשטער? עס איז מידה כנגד מידה, כ'האב שוין א גוטע מעשה צו פארציילן, ווייסט? איך גיי אויף דיין פאדקעסט. Anyway, איך האב נישט געוואוסט וואס צו זאגן, איך האב נישט געוואוסט צו טון, but איך האב געהאט א tremendous רחמנות אויף אים, you know, I had a tremendous compassion, איך בין אויפגעגעבן מיט רחמנות. So ער קומט צו closer, איך קוק אויף אים זאג איך, מגיד שיעור דו קענסט מיר? יואל גאלד שלום עליכם. און ער גיבט א קוק און ער זאגט יואל! און ער גיבט שלום עליכם. And זאג איך, מגיד שיעור, וואס דא אין Los Angeles פון ארץ ישראל, וואס טוט די מגיד שיעור דא? זאגט ער, ער האט זיך אויסגעגאסן דאס הארץ, און ער זאגט מיך אז זיין זון האט חתונה געהאט, די ווייב איז נעבעך אוועק, ער דארף אים חתונה מאכן א צווייטע מאל און ער דארף האבן געלט. און האב איך אים געזאגט, ווייסט וויפיל געלט, וויפיל געלט try סטו צוזאמצושטעלן? האט ער געזאגט, איך ווייס, 18,000, איך געדענק נישט, maybe 25, whatever it was. זאג איך אים, קודם כל לייג אריין די הענט אין טאש. לייג עס, לייג, איך האב אים גענומען צו אפאר חברה, and we raised the money, מ'האט אים געגעבן די, איך האב אים, איך האב אים געהאלפן, און within 24, 48 hours איז ער שוין געווען צוריק אויף ארץ ישראל. און איך טראכט, ס'האט זיך שוין געלוינט די גאנצע ארויסנעמען פון שול. איר פרעגסט מיך, Meaning די שיך. The stories, וויאזוי גייט עס? ס'נעמט 30, 40 יאר פאר א מעשה זיך צוזאמצושטעלן. יא, ווער פארוואס האט זיך די מעשה צוזאמגעשטעלט? די מעשה האט זיך צוזאמגעשטעלט. ס'איז געווען דארט איין מעשה מיט די שיך. און יעצט איז געווען א צווייטע מעשה, אז ער איז געקומען נאך געלט און ער האט געטראפן איינעם. פארוואס דארף עס זיין א full story? איז יואל גאלד? ס'קומט מיט השגחה פרטית, ס'קומט מיט א journey, ס'איז א journey. א journey, און יעדע step, איך וואקס פון דעם, you This is grow. the beautiful part which I love about you is אז דו נעמסט יעדע story און דו מאכסט עס פאר השגחה פרטית. ס'איז דא אזוי סאך זאכן וואס מען קען טון, מען קען אנגיין אין לעבן און נישט זען די השגחה פרטית, because אונז לייגן עס אין די blind spot. Yes. און somehow דו האסט אויסגע figure ט ווי אזוי Maybe you can, Yankee. שיק אים א email. מען נעמט די blind spot שיק אים א picture פון א שיך. און מען ברענגט עס אריין און מען מאכט עס part of life. 100%. Why is it members only? Sam, דו האסט א issue מיט מאכן די, די פרעגסט וועלן, דו ווילסט עפענען די צווייטע tab? So 100%. איך בין מרגיש, because מיין journey, איך Oh, Brooklyn, he saw the hands and it looks familiar. אוי, טאטע. Sam, דו ווילסט איך זאל עס מאכן public? קוק אויף מיין journey אין לעבן. Sam, your command is my wish. און איך זע די impossibility פון וואס איך בין דורכגעגאנגען צו זיין דא, און איך קוק צוריק און איך זע the footprints, וואס איז יונתן שווארצ'ס ניגון, די מענטשעלע, מענטשעלע. מענטשעלע, מענטשעלע, אדער ס'איז דא footprints in the sand, ווייסט, איך האב דיר געהאלטן די גאנצע צייט. יענץ, דאס איז די ניגון, you think to yourself. דו האסט, איך ווייס נישט די ניגון, but ס'איז דא א ניגון אז די טאטע האלט די קינד אויפן שויס, אויף די אקסלען. און די קינד כאפט נישט אז די טאטע האלט אים א טאטע גאנצע האלט אים. צייט. That's right. That's right. איך זע מענטשן אנגעקומען פלוצלינג, ווייסט, מענטשן that cared so much, so much, so much. איך קען דיר פארציילן גאנצע מעשיות, but anyway, this is the combination. וועגן דעם, איך גלייב זייער, זייער שטארק, א מענטש זעצט זיך, ווען א מענטש וואלט זיך אראפגעזעצט און וואלט צוריקגעגאנגען, לאמיר זאגן א מענטש איז 35 און ער גייט 34, 33, 32, גייט אויף צוריק. טראכט יעדע יאר, ווייסט, מען פארגעסט נישט די טעג און די וואכן און די יארן וואס לויפן. אבער מען קוקט צוריק, וועסטו זען מיט קלארקייט אז דער רבונו של עולם האט געפירט. 100%. איך זע עס אויך אין מיין life, ווען איך וויל צוריקקוקן און זען, איך טו עס נישט קיין סאך, because איך בין נישט א מענטש וואס קוקט צוריק געווענליך אויף זאכן, but אסאך מאל איז דא די איין זאך וואס ביסט like, ווי בין איך אנגעקומען צו דארט? ווייסט איך מיין? Like, וויאזוי בין איך אנגעקומען צו די point? און טו עס נישט אין די negative part, טו עס נאר אויף די השגחה פרטית, but That's right, that's און ווען right. דו connect סט די dots, זעסטו like, wow, וועגן דעם האט עס נישט געקענט געשען that time, because דעמאלטס האב איך געדארפט דורכגיין יענץ האבן יענע experience. און אין די, אין די שווערע צייטן, די pain, דאס איז ווי מען grow ט. That's exactly right. And you know what we're talking about השגחה פרטית, it seems so simple. ווייסט, מענטשן ווילן הערן about השגחה פרטית, אמונה, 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 אמונה. די אמת איז, מ'האט גערעדט פאר די podcast, האבן גערעדט אז די עלטער וואס, איך ווייס, די, איך ווער עלטער און עלטער, גיי איך צוריק מער און מער צו די basics. מען דארף צוריק גיין צו די basics. דער מסילת ישרים מיט די הקדמה שרייבט, אז ער איז נישט מחדש גארנישט מיט דעם ספר. ער גייט צוריק צו די basics, basics, basics. You have to constantly keep coming back to the basics. Right, the ער האט זייער א גוטע English. Suspicious. Science. I'm just So, saying. ווען מ'וויל fix ן א problem, דארף מען זיין ביי די science צו פארשטיין. איך זאג, ווען א חסיד האט א full-fledged גוטע English, questions. און ווי אזוי דער problem איז געווארן generated, און נאכדעם קענסטו צוריקגיין און עס fix ן. טאמער נישט טאפסטו א וואנט און דו שווימסט ארום אין וואסער. That's right. ווי עלטער דו ווערסט, די מער tools באקומסטו צו קענען, דו בויסט אויף דיין muscle צו קענען tackle ן life בעסער. That's right. Wow. The foundations. Very interesting. Yeah. Okay, so לאמיר גיין ווייטער אין But with that said, וואלסטו געוואלט האבן pain? Because דו ווילסט דיך אויסלערנען? Would you want? Would you volunteer for more pain? אפילו עס לערנט דיך אויס? Journey. So, basically, ביסט אויפגעוואקסן, ביסט געווען פון א גע'גט'ע שטוב, ביסט אנגעקומען צו ארץ ישראל, און דו האסט געזאגט אז אז דו גייסט skip ן 30 יאר און ביסט קיינמאל נישט צוריקגעקומען צו די Ah, okay, you're right. You're right. I thought I can just skip over. איך האב געמיינט, איך קען געבן fast forward. 30 יאר איז א לאנגע 30 יאר איז א צייט. לאנגע צייט. So, למעשה, איך בין צוריקגעקומען צו אמעריקע, און מיין טאטע איז א חסידישער איד. מיין טאטע טאמער איז full of life, full of חיות. און א credit צו מיין טאטע און צו מיין מאמע, א מורא'דיגע credit, אז זיי פארטראגן זיך זייער שטארק. האב איך שוין נאכאמאל חתונה געהאט, מיין טאטע moved on, but, עס איז נישט דא קיין שום שנאה צווישן זיי. אסאך מאל, מענטשן, איך געדענק, מיין שוועסטער האט חתונה געהאט, מיין ברודער האט חתונה געהאט, און מיין טאטע און מיין מאמע'ס מאן האבן געטאנצן צוזאמען מצוה טאנץ, גארנישט געשען. מענטשן קוקן אויף דעם און, זענען שטומעם. It's to their credit. But ווען איך בין צוריקגעקומען, מיין מאמע איז געווארן modern Orthodox. מיין טאטע איז חסידישער איד, און in the beginning בין איך געגאנגען, איך בין אויפגעוואקסן חסידיש, האב איך געטראכט, okay, מיין טאטע וויל איך זאל גיין קיין ארץ ישראל, לערנען א ישיבה דארטן, בלייבן חסידיש, on the outside, פארשטייסט, די לבוש און אלעס. האב איך געזאגט, okay, ווייל, איך בין comfortable דא, אזוי בין איך אויפגעוואקסן. But איך האב געזען, עס איז מיר זייער שווער, because מיינע siblings, מיינע שוועסטערס, מיין ברידער, זענען אלע, האבן אלע געוואוינט מיט מיין מאמע. און so, האב איך געזאגט, you know what, איך גיי try ען א דרך הממוצע, א middle ground. איך וועל האלטן די ווארעמקייט, די חסידישקייט, און אלע מעלות וואס א חסיד האט. און, די אבער איך חסרונות וויל האט ער אויך אוועקגעווארפן. adapt ן צו די ליטווישע, I'll be able to blend in. איך וויל קענען אזוי נבלע בין אנשים צווישן די ליטווישע. And, so, מיין מאמע האט מיר געשיקט קיין צו א ישיבה. איך געדענק, איך האב אויסגעטון די ביבער היט, געווען 13 יאר אלט, נאך א בר מצוה שוין. און, איך האב אויסגעטון די ביבער היט מיט די בעקיטשע, אנגעטון א necktie מיט א suit. און איך געדענק, איך בין אנגעקומען צו א ישיבה אין אדעלפיא. ער זאגט אבער נישט גארנישט, ווען ער האט אראפגענומען די actual פיאות. ווי איז ער אראפגעקומען די פיאות? Should be a אין story. New Jersey. און איך האב נישט געקענט רעדן א גוטע ענגליש. בכלל, יעצט האב איך שוין די opposite problem. יעצט, איך struggle זיך צו רעדן א גוטע אידיש. אבער איך מיין, איך יא, רעד רעדסט גאנץ זייער גוט. יא, so איך בין אנגעקומען, איך געדענק, איך האב גערעדט אידיש, אזוי, ס'איז מיין מאמע לשון. און נאכדעם קום איך אן צו דער ליטווישע ישיבה, און קיינער רעדט נישט דארטן קיין אידיש, ס'איז אדעלפיא אין New Jersey, Rabbi Trank, Rabbi Shane. And, איך דארף אנהייבן צו רעדן אין ענגליש, און איך זאג, what o'clock is it? איך ווייס נישט וויאזוי צו זאגן, איך זאג, can you borrow me a pen instead of can you lend me? איך האב נישט געוואוסט די, אזוי. And, און נאך אזוי ווי מען פארשטייט, אז די חסידים געבן נישט קיין education. די דאווענען, די נוסח, איך בין געגאנגען פון כי הם חייני ואורך ימי ואהבתך. און איך קום אריין, בית מדרש, איך זע, כי הם חיינו ואורך ימינו ואהבתך. אלעס איז כולם איינס איז אהובים, כולם ווינטער, בריאים. איינס איז זומער. איינס איז ווינטער, איינס איז זומער. די קאלטקייט מיט די ווארעמקייט, איך האב געמיינט, איך בין ממש אין גלות. און אזוי געווען די transition. אבער איך האב באמערקט גלייך, אז, נישט, קיינער האט נישט אלעס. עס איז דא תורה, עס איז דא עבודה, עס איז דא גמילות חסד. און די שבטים אויך, מען ווייסט, יעדער שבט האט געהאט זיין mission. און that's why, קיינער קען נישט קוקן פון אנדערע איד זאגן, ווייסט, דו ביסט אזוי, יענער איז אזוי. איך קוק אויף מיר. מען קען יא. מען קען יא. יענער האט נישט די ווארעמקייט. האסט דאך עס אליינס געזאגט. Maybe you say you don't need it. אליינס, איך האב עפעס יא אלעס. So, איך האב זיך אויסגעלערנט צו appreciate ן, ווייסט, different sects, אין כלל ישראל. ווארט, יואל גאלד זוכן די גוטע parts פון יעדע זאך. Thank you. Yeah, so, איך בין אנגעקומען אין ישיבה דארטן, and, I blended in גלייך, I, איך האב געקענט לערנען, because, און אויך קריאה, by the way, אין ביי חסידישע תלמוד תורה'ס אין ישיבות. איך זע עס אפילו מיט מיינע אייגענע קינדער, אז די וועג ווי אזוי א חסיד קען עברי, דו ווייסט, דו ביסט familiar מיט דעם? א איך בין א חסיד קען חסיד, יא. יא, איך מיין צו זאגן, אבער you know the contrast, the difference in a ניין, לאז מיר. Okay, מ'באכעט אריין. וידבר השם משה לאמר, מען קען ליינען עברי לשון קודש אין חומש, אין דאווענען. Okay. אין גמרות. Nobody, קיינער אין אנדערע תלמוד תורה'ס ארום די וועלט, I don't think anybody does such a good job אזוי ווי חסידים. יא? יא יא, חסידים. אפשר היינט, כ'ווייס. דו קענסט זען, קענסט זען, אז ער גלייבט עס נישט. ער מוז א רגע. יא, הא? גמרות, nobody, קיינער אין אנדערע תלמוד תורה'ס ארום די וועלט, Listen to. I don't think anybody does such a good job אזוי ווי חסידים. יא? יא יא, חסידים. אפשר היינט, כ'ווייס, ווען איך בין אויפגעוואקסן האב איך נישט באקומען עפעס די בעסטע education פאר לשון קודש. איך פיל ווי they missed out on certain points, איך ווייס נישט וואס איז ביי אנדערע, קען זיין ביי אנדערע איז נאך ערגער, but איך פיל אזוי, איך האב cousins אין ארץ ישראל, right? פאר זיי צו דאווענען איז literally, you know, זייער first language I would say, אפשר נישט די זעלבע but כמעט די זעלבע, וואס זיי פארשטייען וואס זיי רעדן, זיי פארשטייען וואס זיי זאגן. דא פיל איך איז דא אביסל א you know disconnect צווישן you know וואס מען לערנט אין חדר, די וואס די וואס you know וואס די רבי לערנט פאר, און נאכדעם וואס מען טוט אין practical life, דאווענען אדער any זאך, so איך פיל ווי זייער סאך פון מיינע friends אדער מיין מיין age area האט מען נישט אזוי שטארק אויסגעלערנט פירוש המילות, you know certain זאכן וואס אונז האבן א lack פאר די part, יא אויב איינער האט זיך עס אויסגעלערנט אליין און געטון זיין אייגענע efforts עס צו מאכן. One of the big problems, I would say. One of the missed opportunities האבן עס נישט גוט אויסגעלערנט. געשען, איז ער אנגעקומען, און ס'איז דא אסאך וואס זענען אנגעקומען, און זייער סאך מענטשן קענען, but איך מיין די היינטיגע חינוך איז מער like ס'איז ארויסגעקומען קריאה נעימה א ספר, איך ווייס, איך קען נישט אלע זאכן וואס איז היינט אין די curriculum אין די סיסטעם, איך מיין היינט איז שוין סאך בעסער like ווי אזוי ס'איז, but למשל אונז האט מען נאר אויסגעלערנט טייטש פון שמונה עשרה, מען איז אנגעקומען נאר ביז לאמיר זאגן שמע קולנו ביז סוף יאר, ווייסט איך מיין? ווייל מען האט עס נאר געטון יעדע צווייטע וואך אויף א דינסטאג. So, דו פרעגסט מיך, דאס איז ווי אזוי, דאס איז מיין specific story אין מיין circle, איך ווייס נישט וואס טוט זיך ביי אנדערע, קען זיין ס'איז דא איין ישיבה ארויף איין ישיבה אראפ, אנדערע. ס'קען זיין ס'ווענדט זיך who you're comparing to. You know, טאמער גייסטו compare ן צו א Israeli וואס זיין natural לשון, זיין natural language איז לשון קודש כמעט, און ער וועט ער גלייך פארשטיין וואס ער זאגט אין דאווענען, because that's his natural language, אבער טאמער גייסטו די opposite way, איינער וואס רעדט נאר ענגליש, און ער פלאגט זיך צו ליינען אפאר ווערטער, compared to that guy, יא. But ס'האט גארנישט מיט ליינען. דאווענען איז about ליינען? דאווענען איז about just פלאפלען די ווערטער? That's confusing. דעמאלטס קען זיין די חסידים האבן א edge, אבער either way, איך פארשטיי וואס דו זאגסט, יא, נישט יעדער האט באקומען. און איך האב מיך געדארפט, און אפילו די וועלכע סידורים edge וואס is he talking טייטשן about? Like דאווענען איז אויכעט זייער limited אין אונזער community, יעצט איז ארויסגעקומען עפעס נאך א סידור וואס רעדט די היינטיגע language, but ס'איז אויכעט אויף א זייער limited וועג, ס'איז נישט א זאך וואס מ'לערנט אויס אין חדר, ס'איז א זאך וואס יעדער פאר זיך דארף זיך עס לערנען, which ווען איינער גייט אריין דאווענען און ער האט נישט אינזין וואס ער דאווענט, like וואס האסטו אפילו געטון פאר. Exactly, exactly. גוטע point. אבער דאס וועט מען נישט change ן, דאס וועט מען נישט change ן. א נייע building האט מען געגעבן. וואס זאל ער קומען דאווענען? What's the point? פארוואס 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 זאל זיך איינער force ן צו קומען דאווענען בית מדרש ווען די מגיד שיעור האט געהייסן ווען ער ווייסט נישט וואס ער קומט דאווענען פאר? ווייסט מיין? Right. Right. So. און ס'איז terrible, ווייל מענטשן שרייען דאס פאר years און מען change ט נישט. מ'ווארט ביז איינער געבט ארויס א ספר, פארוואס לערנט מען עס נישט אויס אין חדר? פארוואס לערנט מען מיט קינדער? קינדער דארף מען אויסלערנען צו לערנען, נישט לערנען. לערנען האט ער טון ביי די ביי די adult, ווען ער ווען ער איז so called אן adult. דו גייסט גייסט שוין אריין אין די השקפה. ס'איז די זעלבע זאך ווי if you teach אז דו כאפסט א פיש פאר א מענטש, האסטו דאס saying, כאפסט א פיש פאר א מענטש, you feed him for a day, but if you you teach him how to fish, you feed him for a lifetime. זעלבע זאך. די השקפת החיים, פארוואס טוט מען דאס, וואס טוט מען יענץ, און. איך ווייס נישט וועלכע part דו האסט אנגעהויבן מיט. איך רעד פון ליינען עברי. ליינען עברי, אה, איך רעד פון ליינען sorry, עברי, זענען מיר וויאזוי, געפארן. יא, נאר מיר געפארן, פארשטיין השקפה, איך פארשטיי פונקטליך וואס דו זאגסט, אז אין מיינע טעג אויך האט מען נישט אויסגעלערנט פארוואס, Right, די פארוואס איז practical אזוי וועג. important, פארוואס איז אזוי חשוב שמירת שבת, וואס מיינט שמירת שבת, פארוואס קען איך ארויפלויפן 20 flights of stairs און איך קען נישט און איך קען נישט נעמען קיין elevator טאמער ס'איז יום מנוחה, טאמער ס'איז א טאמער ס'איז א day of rest, טאמער איך דארף זיך אפרוען, און לאמיך נעמען א קאר, וואס דארף איך walk ן 20 מייל? דאס קען איך יא, דאס קען איך נישט, so all these, מען דארף עס גוט פארשטיין, און ס'איז דא אלעס, ס'איז דא סיבות דערפאר, און מען דארף עס מען דארף עס ארויסרעדן. יא יא. אבער ביסט גערעכט, אין מיינע טעג אויך האט מען נישט אזוי געגעבן צו פארשטיין די פארוואס, פארווען, טאמער האט מען געפרעגט ביסט שוין געווען א כופר אפשר, איך ווייס נישט, מען האט מורא געהאט צו פרעגן. מען האט נישט געוואוסט וואס צו ענטפערן. מען האט נישט געוואוסט. Isn't it sad? זיי ביידע לאכן, נישט געוואוסט וואס ענטפערן. אין סך הכל, מען רעדט פון די סידור. מען רעדט פון just די קינדער זאלן וויסן, וואס מען דאוונט. Sad. וועגן דעם יא. זע איך, די היינטיגע generation, זע איך, איז אזוי interested צו באקומען די knowledge, פארשטיין וואס זאכן זענען. און דו זעסט, ווען איינער איז off track, ווי מען רופט עס, right? היינטיגע צייט, די איינציגע זאך וואס דו discuss מיט אים איז, ער וויל וויסן, ווי אזוי צו ווערן closer. זיין questions איז, so אויב דער אייבערשטער איז אזוי, פארוואס איז אזוי און אזוי? פארוואס? ער זאגט דיך נישט, לאז מיך אפ און לאז מיך גיין, פירן מיין לעבן, ווי אזוי איך דאס איז, ווייל מען זיי נישט אנגעריסן די ביינער. ווען מען רייסט איינעם אן די ביינער וועגן עפעס, וויל ער עס נישט. די היינטיגע קינדער זענען מער empty vessels versus צוקלאפטע vessels. וויל. ניין, he's actually interested און ער וויל פארשטיין. די question probably bothered him פון ווען ער געווען אין כיתה ה' און זיין רבי האט אים געזאגט ניין, איך ווייס מען פרעגט נישט די questions, right? Yeah. ער ווייל זיין רבי האט נישט געוואוסט וואס ענטפערן, so ער קומט יעצט, ער איז 25. So obviously דער רבי נישט qualified צו זיין א רבי. There you go. דארף ער אראפ step ן פון זיין position. 35 און האט נאך אלץ די זעלבע question. True. דו ווייסט, מען זאגט, אז ס'איז דא אין לשון קודש דא צוויי ווערטער פאר וואס. למה און מדוע. וואס איז די חילוק? למה, מען קען פרעגן א קשיא אויף צוויי אופנים. אדער איז עס למה מיינט עס, פארוואס? It's like, sometimes a question can be an excuse. איך וויל עס נישט טון, so לאמיך פרעגן א קשיא צו פטור ווערן. און נאכדעם איז דא מדוע. מדוע איז comprised, איז א צירוף פון מה דע. איך וויל יא וויסן. זיי מיך איך עס פרעג מסביר. יא, זיי מיך עס מסביר, ווייל איך בין טאקע אינטערעסירט צו פארשטיין. So, מען מוז אייביג gauge ן, פארשטיין, ווען איינער פרעגט א קשיא, וויל ער טאקע דעם תירוץ, אדער ער וויל בלייבן אין דעם קשיא. און דאס איז דער חילוק, וועגן דעם, משה רבינו איז ביי, יא, ביי די סנה האט ער געזאגט, מדוע לא יבער הסנה, פארשטייסט? האט ער געזען דער רבונו של עולם. און נאכן למה הרעותה איז ער באשטראפט געווארן. דא ווענדט זיך, וויאזוי מען פרעגט עס. Very nice, actually. יא. נא, ס'איז א שיינע concept. איך דארף יעצט זאגן די ווערטער אין אידיש, ווייל קיינער ווייסט נישט. Luxury kosher villas איז די בעסטע פלאץ פאר Hold היימישע on. פאר דיין And איך האב געפילט אז איך האב זיך געקענט מבליע זיין, ווי זאגט מען, איך האב געקענט, העלף מיך ארויס. שיינען דיינע colors. יא, מיינע colors, שיינען מיינע colors, ווייל איך האב געהאט א edge א ביסל פון די חסידישע וועלט, וואס איך האב באקומען, האב איך יא געהאט edge, הגם איך האב נישט געקענט שפילן קיין basketball אזוי ווי יעדן איינעם, פארשטייסט? איך האב נישט געהאט קיין sports. איך בין געווען א קינד אין Camp שלווה, whatever, וואו איך בין געגאנגען אין צעהלימער camp. האסט געוואוסט, ווי אזוי מען שווימט. איך האב געוואוסט, ווי מען שווימט, exactly. שווימען האב איך יא געקענט. האב איך גענומען די כוחות אין די שווימעריי, וואס איך האב יא געהאט, האב איך עס גענומען, איך האב געשיינט אין דעם. And I have to say, איך מוז זאגן, אז ברוך השם, I got very close מיט מיינע רביים, מיט די מגידי שיעורים דארטן, and זיי האבן געהאט, I really, really, really cared. And I was there for like 5 years, 4 or 5 years. ס'איז א High גרויסע school. part פון דיין אויפוואקסן איז געשען אין יענע ישיבה. Very, very big part, and it shaped me. ווייסט, it molded me. How do you say it in Yiddish? But, געפארעמט. Ah, יא, ס'האט מיר געפארעמט. איך ווייס, it doesn't feel. ס'גוט. און מיר רעדן וועגן חומש, וועגן קריאה, וועגן זאכן. ס'fit אריין. Right. And from there בין איך געגאנגען קיין Passaic, א ישיבה אין Passaic, דער רב מאיר שטערן, דאס איז א זייער חשובע, זייער חשובע ישיבה. And פון דארטן האב איך חתונה געהאט. And איך האב חתונה געהאט פאר maybe 2, 3 חדשים. און נאכדעם בין איך אדורכגעגאנגען א גט. Oh, really? יא. איך האב נישט געוואוסט. Okay. יא, איך בין 21, barely 21 יאר אלט. יא. ס'איז געווען זייער א שווערע צייט, אבער עס איז ארויסגעקומען א סאך ברכה פון דעם. איך האב א טאכטער פון יענע marriage. פון מיין ערשטע ווייב, okay. פון מיין ערשטע ווייב. און ברוך השם, זי איז שוין חתונה געהאט היינט. Oh, און wow. ברוך השם, יא, אן איידעם, זענען יעצט דא אין LA visit ן. זיי וואוינען אין New Jersey. ווי אלט ביסטו, אויב איך מעג פרעגן? איך בין 35. No. דו זעסט אויס זייער יונג. דו זאגסט, יא. דו האסט שוין א טאכטער, יא. וואס חתונה געהאט. יא. נאכאמאל, געווען 21. 20 יאר שפעטער, 41, 42. איך וואלט אים געזאגט, ער איז 43. Wow. יא, 44. 44, okay. סאך געזונטע, גוטע יארן. אמן, אמן. So, אויך, זייער א שווערע צייט. און דער אמת איז, איך בין אזוי געוואקסן פון דעם, פון די. episode פון די גט, and אסאך מענטשן, people reach out to me all the time, זיי גייען דורך א גט, און טאמער ווייסן זיי, I always love to help them. ער האט יעצט חתונה געהאט? To help them through. מיט קינדער? און ווען האסטו נאכאמאל חתונה געהאט? So, נאך די גט בין איך געגאנגען קיין Lakewood. און איז, okay, so, that was a very difficult time, זייער שווערע צייט, because אלע מיינע חברים, איך בין געווען איינער פון די ערשטע וואס האט חתונה געהאט. איך האב געהאט א א מין משוגעת, דער איז דער ערשטע. דער ערשטע, איך האב שוין געהערט ביי מיידלעך אין school. זי איז דער ערשטע פון די age, פון די grade. און איך טראכט מיר, איז דאס עפעס א מעלה? דער ערשטע? Like, א wedding, so stupid. א חתונה, like, לשם ולתפארת, די גאנצע שטאט מיט, ליפא שמעלצער, שלומי דאסקאל, יעדער, ס'איז געווען א מורא'דיגע popular דעמאלטס? ניין, ס'איז געווען א מורא'דיגע שמחה, אין ישיבה, סתם, and ישיבה סתם, ס'איז נישט ישיבה סתם. טאטי געהאט געלט, און געמאכט א גרויסע חתונה. My father was very excited, and there was a big excitement, אויך ווייל מיינע עלטערן האבן זיך געגט ווען איך 19 יאר אלט. און so איך האב שוין נישט געקענט ווארטן צו חתונה האסט האבן, פארמאכט די ווייסט? chapter. יא, איך האב שוין געוואלט move, I wanted to move on, פארמאכן די chapter. And ווען איך האב זיך געגט, איז עס געווען א double blow. עס איז געווען unbelievable. ווייסט, מען זאגט, according to some ראשונים, לפי some ראשונים, די שווערסטע נסיון פון אברהם אבינו איז נישט געווען עקידת יצחק. עס איז געווען מיתת שרה. ווען שרה געשטארבן. איז צוריקגעקומען פון עקידת יצחק, איז געווען מיתת שרה. וויאזוי קען זיין אז דאס איז שווערער פון עקידה שעכטן דיין אייגענע? שרה געווען 127 יאר אלט, זי איז געווען א עלטערע פרוי און כולן שווין לטובה, רש"י זאגט, אלעס געווען, ער געהאט א גוט לעבן. דאס איז געווען די שווערסטע נסיון? Okay, עס טוט וויי, אבער האט אלעס גוט. ר' מתתיהו סאלאמאן, דער משגיח פון Lakewood, Hello and welcome. זייער שיין, ער זאגט, How was your אז day? איינער reach ט די העכסטע נסיון, עקידת יצחק, מיינט ער, okay, דאס איז דאס. און יעצט קען איך שוין לעבן, ביקש יעקב לישב בשלווה, איך קען זיך שוין אפלעבן מיינע יארן, גרינגערהייט, רואיגערהייט, שטילערהייט, איך דארף שוין נישט suffer ן. ער קומט צוריק פון עקידת יצחק, איז עומד בנסיון, און יעצט ווערט ער נאכאמאל געפאטשט. מיט נאך א פאטש, דאס איז שוין א שטערקערע נסיון. So, like, אזוי האב איך געפילט, ווייסט, א געטע שטוב, 10 יאר זיך וואלגערן, ווי לאנג איך figure myself out. און נאכדעם האב איך שוין finally חתונה, הגם איך בין יונג, אבער זיך געגט איז געווען זייער שווער. So בין איך געגאנגען קיין Lakewood און איך האב זיך אריינגעלייגט אין לערנען. Oh wow, אלעס גוט. I hope you're rest. Hope you're good. איך האב געזעצן און געלערנט 4 יאר straight. 4 יאר גלייך ביז 25. איך געדענק די ערשטע נאכט, איך בין אנגעקומען קיין Lakewood, איך האב געהאט א קאר, און איך בין געווען ביי די Exxon gas station אין Route 9, ווען מ'קומט אריין אין Lakewood. איך ווייס נישט, טאמער היינט איז, ווען מ'קומט אריין, because No, שוין לאנג נישט דאס זעלבע. קען זיין היינט איז שוין שוין אינמיטן גרעסער. Lakewood, אבער יא. און איך האב געזען, איך שטיי ביים pump און איך פיל אן מיין קאר מיט גאז, און א איד קומט צו צו מיר, און ער זאגט, דו ביסט יואלי גאלד? איך זאג, יא. זאגט ער, דו ווייסט, איך האב געהערט אויף דיר, און איך האב דיר געוואלט רעדן א שידוך. פאר דו האסט נאך חתונה געהאט, און נאכדעם האב איך געהערט, ביסט געווארן engaged, ביסט געווארן א חתן. אבער יעצט האב איך געהערט, אז דו האסט דיך געגט. I'm so glad, איך בין אזוי happy, אז I'm bumping into you here, ווייל איך וויל דיר זאגן, אז איך וויל רעדן דיין next ע שידוך. איך גיי מאכן דיין שידוך. זאג איך, ווער ביסטו? So אזוי ווי איך האב דיר פריער געזאגט, א מלאך קומט צו, דו ווייסט, the lowest point in a person's life, א מלאך אזוי from nowhere. Introduces himself, איז שלומי לואינסטין. שלומי לואינסטין איז דער גרעסטער שדכן אין Lakewood. ער האט געמאכט שוין probably 700 שידוכים. און ער זאגט, איך וויל רעדן דיין next ע שידוך. און טאקע 4 יאר שפעטער, ער געווען מיין שדכן. Wow, די שידוך? די שידוך? ניין, נישט די שידוך. ער האט נישט געוואוסט, ניין, יענע שידוך האט זיך שוין געגט, דאס איז שוין געווען, דאס איז געווען דערנאך. אבער ער האט טאקע גערעדט מיין שידוך. But יא, דאס איז די שבטך ומשענתך, ווייסטו, די השגחה פרטית, ווען דער אייבערשטער שיקט. Anyway, so I got remarried, 25. I פאר דו לויפסט ווייטער, ווער האט געגעבן די idea פון just אריינגיין צו Lakewood לערנען פאר 4 יאר? ס'איז interesting. זאך צו טון, ווייסט מיין, וויאזוי supported דיין life, ווי, what happened that moment אז דו האסט געמאכט יענע shift? פאר א single dude, וויאזוי האט ער support? גארנישט געהאט, ס'קוקט אויס ווי טאטי געהאט געלט דארט. So, יא, זייער גוטע קשיא. איך, ס'איז נישט געווען, ביי מיר נישט געווען קיין אנדערע option, ס'איז נישט געווען אזוי ווי וואס גיי איך טון יעצט? איך בין געזעצן, איך האב געלערנט נאכן חתונה, איך האב געלערנט פאר די חתונה, און I wasn't done, ווייסט איך מיין איך. מ'גייט ווייטער לערנען. יא, איך, מיין פלאן איז געווען צו לערנען פאר next, so איך האב זיך געגעבט א שווער, ס'איז א שוועריקייט, ס'איז זייער שווער, אבער פארוואס זאל איך אויפהערן צו לערנען? So בין איך אריין קיין Lakewood, און מיין טאטע האט מיך אסאך געהאלפן, מיין טאטע האט מיך, you know, supported, and There you go, טאטי. That's it, איך בין, ס'איז געווען שווער, אבער ס'איז אינטערעסאנט, because, you know, אסאך פון די גמרות איך האב געלערנט דעמאלטס, געדענק איך, because ס'איז געווען אזוי תורה שלמדתי באף, ווייסט אז מ'גייט אדורך א שווערע צייט און מען, you stick it out, that's a. Topic so far איז ער מסביר ער געווען א חסיד, זיין טאטע מאמע האבן זיך גע'גט פון וויליאמסבורג, זיין מאמע איז געווארן different, so ער איז געגאנגען middle way, און ער האט געלערנט, ער איז געווארן, ער איז געגאנגען צו א ישיבה וואס מען רעדט נאר ענגליש, האט זיך געדארפט אויסלערנען ענגליש, און ער האט חתונה געהאט, נאך האט ער זיך גע'גט נאך די חתונה, but ער האט געמאכט א טאכטער דארטן. דא, דא שטייען מיר אונז. That's the best. Okay, so לאמיר, לאמיר געבן א skip forward צו יואל גאלד אלס א, איך מיין קודם ביסטו געווען א רבי אין א שול, האסטו געזאגט, אין א אונגארישע שול. יא. און נאכדעם האסטו אנגעהויבן מאכן videos, so יא. איך וויל זייער שטארק אריינגיין אין די video part, so לאמיך קודם הערן וועגן זיין א רבי, וואס דאס וויל מיינט, זיין א און פארוואס רבי. ביסטו געווארן אויס, און ווי ביסטו אנגעקומען צו ווידעא? גוטע קשיות. So, נאך די חתונה בין איך אריין קיין ארץ ישראל, גענומען סמיכה ביי סמיכה פון די עדה החרדית, די רבנות פון די Israeli government, ווייסט, צו קענען זיין א rabbi. And eventually I came back to Los, איך בין צוריקגעקומען קיין לאס אנדזשעלעס, מיין ווייב איז פון לאס אנדזשעלעס, און און כ'האב באקומען א offer, גלייך ווען איך בין צוריקגעקומען אפאר חדשים שפעטער, צו איבערצונעמען א בית מדרש דא פון Hungarian Holocaust survivors, ממש עלטערע אידן, in fact איין ווידעא האב איך פון א Holocaust survivor וואס האט מיך געגעבן א מוסר דרשה, די ערשטע טאג פון מיין דזשאב, ווייל איך בין אנגעקומען אפאר מינוט שפעט צו שחרית. די חסיד part פון דיך. איך, אפאר מינוט שפעט צו שחרית איז נאך פרי ביי מיר, ווייסט איך מיין. זיי happy איך בין אנגעקומען. איך בין אנגעקומען, פארשטייסט? און שחרית איז 6:15, איך בין אנגעקומען 6:20, איך ווייס, איך געדענק נישט ווען. קומט ער צו צו מיר, איז געווען ר' עמרם דויטש, זכרונו לברכה, און ער נעמט מיך אויפן זייט, און ער זאגט מיך, rabbi, איך בין זייער excited אז דו ביסט דער נייער רב דא, אבער דו מוזט אנקומען באצייטן. זאגסט, האט זיך אנגעהויבן די גוטע Just imagine ווערן אין school, די ערשטע טאג. וועג. יא, יא, עס האט זיך אנגעהויבן, די רבנות האט זיך אנגעהויבן. די חסידים האבן שוין טענות. יא, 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 for sure. ס'איז נישט טענות, ביסט א רבי, you gotta be on time. That's your position, that's what we pay you for. So ער געווען א Being early is on time, being on time is late. געווען א זיסע אידעלע, he survived Auschwitz. און ער Eventually survived דיך. יא, that's right. איך בין געווען זייער close צו אים over the years. And יא, ס'איז געווען, איך זאג אייביג פאר מענטשן, actually that time, יענע צייט אין מיין לעבן, איך בין געווען אפאר יאר rabbi פון these Holocaust survivors. איך בין געווען דער תלמיד, זיי זענען געווען די רביים. פארשטייסט? איך בין נאר געזעצן אויבן אן. די רעסט, זיי האבן מיך אויסגעלערנט אסאך מער וויפיל איך האב געדרשנט און זיי אויסגעלערנט. So, That's pretty cool. פון דארטן, די שול eventually closed down. Because the, ס'האט זיך פארמאכט, because a lot of them, יא, אסאך פון זיי, they passed So, away. מ'האלט שוין 80 יאר שפעטער. מ'האלט שוין 80 יאר שפעטער, and unfortunately, אין לוויה נאך לוויה, they weren't, ס'איז נישט געווען יונג. און איך האב נישט געהאט קיין צייט צו invest ן אין יונגע relationships, צו ארייננעמען א נייע, צו build ן, צו בויען א נייע community. צו בויען א נייע community איז א גאנץ, דאס איז א דזשאב בפני עצמו. און ס'נעמט אסאך צייט און patience. ס'איז א mission מער ווי א דזשאב. ס'איז א mission, exactly. ס'איז א mission מער ווי א דזשאב. און איך האב אויך, איך בין געווען א מגיד שיעור אין א ישיבה דא פאר פיר פינף יאר, 5 יאר, א ninth grade, מגיד שיעור, פאר בחורים. און געבן שיעור יעדן טאג. און איך האב נישט געהאט, איך קען נישט, איך האב נישט געקענט טון ביידע. Until ביז איין טאג הער איך א מעשה פון מיין ווייב'ס מומע. מיין שווער פארציילט מיר די מעשה, איך בין געזעצן actually אין Fish Grill אונטן, מ'האט יעצט געהאט lunch, און ער פארציילט מיר די מעשה, און איך בין געווען אזוי emotional ווען ער האט מיר פארציילט די מעשה, איך האב געהאט ממש טרערן אין מיינע אויגן. איך האב גלייך אנגע call ט מיין ווייב, מיין ווייב'ס מומע, און איך האב איר געזאגט, איך ווייס נישט. וואס ס'קומט איבער מיר, כ'מוז מפרסם זיין די מעשה, די מעשה איז א מצוה לפרסמו, זאגט זי מיר יא יא יא, כ'גיי call ן Rabbi פסח קראון און ער וועט עס אריינלייגן אין א מעשה ביכל אין זיינע books, זאג איך ניין ניין, זאג איך דאס איז מער, Something special. דאס איז, דאס מוז ארויסגיין בכל קצווי תבל האב איך איר געזאגט פארוואס נישט מאכן א ווידיאו און אזוי ס'איז מענטשן ווייל אסאך you know אין אכט צען יאר צוריק ווען איך האב עס ארויסגעלייגט די נייע language איז געווען ווידיאו that's אזוי אזוי מענטשן communicate ן אזוי so האב איך געזאגט לאמיר עס ארויסלייגן ס'קען reach ן מער מענטשן ניין איך ווייס נישט יא ארויף א ווידיאו נישט ארויף גיין און אויך א פרוי ווייסט געפילט uncomfortable. געפרעגט א רב, איר רב, okay, she got permission, זי האט באקומען רשות, מען האט גענומען די soldier און די מעשה איז געטאן פאר א soldier, און נישט געוויסט אויב ער לעבט נאך אדער נישט, און זי איז געגאנגען קיין ארץ ישראל און השגחה פרטית, זי איז געגאנגען קיין א רעסטוראנט, א רעסטוראנט אין הרצליה, די soldier איז געווען די waiter, און ער האט זיך introduced as באראק, זאגט זי, וועלכע באראק, באראק בן אורנה, און זי האט אויסגעפונען דאס איז די soldier זי געדאווענט פאר פאר פארוואס זעקס האט זי חד. געדאווענט פאר א soldier? געווען during one of the wars with Israel, איינע פון די מלחמות, איז געווען א hotline מ'האט געקענט אנ call ן צו דאווענען נעמען א נאמען פאר א soldier און דאווענען. אה, so יעדער איינער וואס זאגט תהלים האט גענומען א נאמען. איין נאמען, יא, קומט באקומסט א נאמען, באקומסט די מאמע'ס נאמען מיט די soldier's נאמען. Right. דו קענסט נישט קיין לעצטע נאמען, דו האסט נישט מער information, אה ס'איז wow, געדאווענט פאר so זעקס ס'איז actually חדשים. דא תפילות around the world פאר די יא יא, soldiers. מענטשן קענען reach ן מיט א hotline קענען call ן, באקומסט א נאמען. און זי האט עס געטון פאר like זעקס אכט חדשים, יעדע יעדן טאג געדאווענט, זי האט געהאט די נאמען אויף די soldier אין איר kitchen cabinet, ווייסט, און אבער נאך אכט חדשים אכט חדשים האט זי זיך געוואונדערט וואס איז געשען מיט די soldier, איז ער לעבט נאך, איך דאווען פאר גארנישט, bottom line זי וואונדערט זיך, און זי גייט קיין ארץ ישראל אין א רעסטוראנט און זי עסט דארטן אין הרצליה אין א רעסטוראנט און די soldier introduces himself זאגט ער איך בין באראק זאגט זי דיין מאמע'ס נאמען איז ארנה? זאגט זי זאגט ער יא וויאזוי ווייסטו? איך דאווען שוין פאר דיך אכט חדשים און זי האט אים געטראפן יא anyway פונקט די רעסטוראנט פונקט די רעסטוראנט פונקט די soldier זי זאל פרעגן צו די מאמע'ס נאמען איז יא און זי האט ממש יעצט האט זיך געוואונדערט נאך אכט חדשים דאווענען זאגט זי what's what's going on with him? You know, I want I want to know דאס איז crazy, יא. יא, so anyway, ס'איז געווען פאר ראש השנה, איך האב ארויסגעלייגט די ווידיאו, און איך זע within אפשר 36 שעה, 100,000 views. What? יא. ס'איז נישט אזוי informative, זאגסטו? ס'איז okay, ס'איז okay. דארף עס אביסל דורך push ן. 10 יאר צוריק. 10 יאר צוריק. Like אכט צו 10 יאר צוריק. Wow. איך זע ס'איז געגאנגען viral, ס'איז געווען פאר ראש השנה, די עולם האט עס אויפגעגעסן. Wow. און איך געדענק נאך מיין ווייב, איך געזען די views, ווייסט, נאך נאך 12 שעה, 36, עס איז ארויפגעגאנגען, עס איז זייער זייער שנעל, זייער שנעל, איך געדענק ס'איז געווען 24 שעה צו 48 שעה געווען 100,000 views. האסט געכאפט וואס גייט פאר at the time? איך טראכט צו מיר, אזויפיל מענטשן, ווייסט, און איך האב באקומען emails מיט calls, און זי האט באקומען, און זי, קודם האט זי זיך, זי איז נישט געווען sure טאמער זי וויל עס מאכן, יעצט איז זי, wow, איך קען נישט גלייבן אזויפיל מענטשן זענען inspired, און איך טראכט צו מיר, you know what, I'm onto something, מענטשן ווילן, מענטשן דארפן חיזוק, און איך האב עס ארויסגעלייגט אין א וועג where, און ווייסט מען זאגט ס'איז palatable, מענטשן האבן זיך געקענט digest ן, ס'איז נישט געווען קיין דרשה וואס איך האב זיך אויפגעשטעלט מיט דברים החוצבים, איך האב פארציילט א מעשה אין א very נעימות'דיגע way, די So far איז עס okay, אלעס גוט. real people, די עכטע מענטשן. ס'איז okay. So this way people don't doubt the story, ווייסט, אסאך מעשה'לעך גייען דו האסט אריבער. געלייגט די physical, די soldier מיט אלעס? יא יא, די soldier מיט אלעס, יא יא. Okay. און מיט די footage פון די מלחמה, מיט, איך האב צוזאמגעשטעלט א 5 מינוט ווידעא. דו האסט געמאכט די גאנצע ווידעא אזוי ווי ס'איז געווען, private מיט די רעסטוראנט, מיט די soldier? יא, מיט די צעטל אויף די kitchen cabinet, די גאנצע זאך, מ'האט עס, מ'האט עס אלעס, מ'האט עס produced properly. Wow, וויפיל געלט האט עס אפגעקאסט? איך געדענק נישט at the time, עס האט געקאסט 15,000 דאלער. און ווער האט עס גע fund ט? וואס איז געווען? כ'האב באקומען, actually איך האב convinced מיין מומע זאל עס fund ן אויכעט. Wow. די story מיט די funding און די גאנצע זאך. חיים! Hello and welcome. Lakewood, הא? געדענקסט? די גאנצע זאך. זעמיר געווען מיט חיים אין Lakewood. So דו האלטסט נאך די ערשטע ווידעא, ס'גייט viral. So ס'גייט viral זאג איך, אה! איך האב עפעס איז דא. So I started making another one, איך האב געמאכט נאך איינס. די צווייטע נישט געגאנגען. יא. אויף וועלכע זאך? Usually גייט נישט די צווייטע, די עולם איז שוין on to your case. ניין פארצייל עס נישט ווייל די עולם גייט עס נישט enjoy ען. יא יא. די דריטע ווידעא, אפשר די דריטע אדער פערטע ווידעא געדענק איך האב באקומען א quarter of a million views. Quarter of a million views? יא יא יא, זייער שנעל, זייער שנעל. ס'איז געווען א א terrorist attack ווי ס'איז די מעשה האב איך געמאכט אכט יאר צוריק איך געדענק נישט פונקטליך אבער א טאטע און א זון זענען געהארגעט געווארן און איינער האט געהייסן. דו געדענקסט נישט די point פון די story? ניין די point די story איז געווען די נאמען איינער אין אטלענטע האט געגעבן א נאמען נישט געכאפט. נתנאל יעקב. Okay. די טאטע און די זון האבן געהייסן נתנאל יעקב, און ס'איז געווען איינער עפעס אין אטלענטא, ער וואוינט היינט דא actually, געהאט א baby, און יענע טאג שטייט ער ביים ברית, זיין ווייב און אים האבן געהאט א אנדערע נאמען, אבער suddenly פאר די ברית, עפעס ס'איז געווען עפעס פרשת תולדות, יעקב איז אין די פרשה, נתנאל איז נתן קל, ס'איז א מתנה פון הימל, לאמיר זאגן נתנאל יעקב. Turns out אז דער וואס איז געהארגעט געווארן איז געווען נתנאל און יעקב, געווען די נעמען, אבער די נאמען וואס זיי האבן געוואלט געבן און זיי האבן געהאט די לעצטע סעקונדע האבן זיי געטוישט איז געווען דוד חי נאך א נאך א נאך א זיידע. און ווען they did research they כאפט אז נתנאל און יעקב די הרוגים, דארפסט האלטן קאפ דא איך ווייס, איז געווען נתנאל יעקב דוד און נתנאל חי, עפעס די צווייטע נעמען איז געווען די נאמען פון די זיידע וואס זיי האבן געוואלט געבן די נאמען נאך די, anyway you have to watch it, איך ווייס נישט איך קען include עס אבער ס'האט פרויען אין צייט? הא? ס'האט פרויען אין צייט? יא. אה, so דאס איז א שטארקע פראבלעם. איינע פון די plus questions איז געווען טאקע, פארוואס איז דא פרויען אין דיינע episodes? Like ווי קומט עס? חסידיש. ווי קומט עס? זיי זענען נישט א part פון די situation? ליטווישע יונגערמאן ווי דיך צו האבן פרויען אין videos. Right, yeah, דאס איז די modern orthodox part of me coming out. Now, די אמת איז, די videos ווען איך האב עס קודם אנגעהויבן צו מאכן האב איך עס נישט געמאכט פאר so much פאר די היימישע עולם, איך האב עס געמאכט פאר די broader וועלט. צו inspire ן די דרויסענדיגע וועלט. די דרויסענדיגע וועלט, ס'איז געווען מער קירוב oriented, ס'איז געווען מער פאר מענטשן וואס זענען נישט affiliated מיט תורה און מצוות. And I wanted them, כ'האב געוואלט אז זיי זאלן עס watch ן און זעהן אז ס'איז דא השגחה פרטית אויף די וועלט, אמונה, בטחון, זיי צו מחזק זיין, און אסאך פון זיי זענען פרויען, נישט קיין נישט קיין מענער, און כ'האב assumed פון די ערשטע מינוט אז א חסידישע אינגערמאן ער וועט עס געבן א עפענען אויף זיי, ער וועט עס פארמאכן גלייך, טאמער, איך האב באקומען אסאך emails אויף דעם שוין. ער וועט עס גלייך פארמאכן. אז מענטשן האבן טענות, זיי ווילן watch ן די videos. ווייל ס'איז inspiring. ס'איז inspiring, אבער פארוואס פארוואס האב איך פרויען אויף דעם? So די אידישע חסידישע פרויען enjoy ען זייער שטארק. Right. But איך מיין אויף תורה עניטיים דארט איז ווי אסאך מענטשן watch ן עס. יא. זיי לייגן ארויף סיי די פרויען און סיי די מענער but זיי זאגן דיך פארדעם וועלכע איז א ווידעא וואס האט יא פרויען אדער נישט פרויען inside. Right right. אונז האבן דא א חסידישע audience וואס watch ט. יא absolutely. אויב ענק ווילן נישט. אפ אפ אפ, וויל גארנישט הערן, וויל גארנישט הערן. נכשל ווערן, watch עס דורך תורה עניטיים dot com. איך זוך נישט קיינעם, איך וויל נישט מכשיל זיין קיינעם, true, אבער איך וויל אויכעט אז, you know, איך וויל רעדן צו די גאנצע אידישע וועלט, and every Jew matters, יעדע איד, so. זלמן, hello and welcome. My day was alright, how was yours? כ'מיין אז איך קען איך קען reach ן אסאך מער מענטשן טאמער איך feature עס אין אזא אופן, but definitely טאמער קען איך מאכן א פילם אדער א ווידיאו מיט נאר, און ס'דא אסאך פון דעם, מיט נאר מענער, איז זיכער לכתחילה. ס'דא א story וואס כ'האב גע watch ט געווען ערב יום כיפור מיין איך. יא. יעצט געווען, כ'געדענק נישט פונקטליך די details, but כ'געדענק ס'איז געווען עפעס אין Europe א חזן וואס האט געדאווענט, ס'איז געווען עפעס איינער האט איבערגעדאווענט כל נדרי, איינער קומען שפעט יום כיפור ווען מ'פארמאכט די שול, און ער האט איבערגעדאווענט כל נדרי פאר ער איז אהיים געגאנגען. אויסצופאסטן יא. אויסצופאסטן? ס'איז שוין געווען מוצאי יום כיפור. אה די נעקסטע נאכט, ער איז געקומען די נעקסטע נאכט, right right right. ער האט געמיינט צו יום כיפור דעמאלטס, און אנגעקומען צו בית מדרש און אלעס געווען פארשפארט, און meanwhile די חזן איז ארויסגעגאנגען פון די side door, פון די זייטיגע טיר, ווייל ס'איז שוין אלעס געווען פארשפארט, ער האט געוואלט אהיים גיין אויסצופאסטן, צו אויספאסטן, און ער זעט דעם איד, ער קלאפט אויף די gate, זאגט ער וואס זוכסטו דא? האט ער געזאגט אז you know, איך בין נישט אויפגעוואקסן פרום, און מיין טאטע האט מיר געבעטן פאר ער איז אוועק אז at least יום כיפור זאלסטו האלטן, גיי צו כל נדרי יעדן יום כיפור און פאסט. דארט איז דיין connection. דארטן איז דיין connection, טאמער if nothing else, כאטשיג דאס. און איז ער אנגעקומען, אבער אנגעקומען א טאג צו שפעט. ער מאכט א טעות אין די חשבון, און so האט ער אים אריינגענומען אין בית מדרש, זאגט ער, ס'איז נישט קיינמאל נישט צו שפעט. האט זיך אנגעטון די טלית מיט די קיטל נאכאמאל, האט ארויס די כל נדרי, זאגט ער, ס'איז געווען די. אזעלכע מינע stories געשען שוין נישט היינט. אזעלכע innocent stories. ווי איינער קומט אן שפעט און מען treat אים ווי א געהעריגע נשמה. You know what I'm saying? בעסטע כל נדרי אין זיין לעבן איז געווען איין איד right behind him און יא. יא כ'געדענק ס'איז געווען א זייער א touching story, דו זעסט ווי זיי ביידע זיצן, דו מאכסט אויך די footage, ווייסט ווען די original מענטשן, ס'איז געווען actually יענע מענטש? יא יא יא. Wow, so דו האסט די מענטש זיצן די זייט, די חזן שרייט על דעת המקום. יא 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 יא, על דעת המקום יא. און איך איך האב מיך ממש צעשאסן, איך בין like okay אונז דארפן ווערן closer. Like דיין videos האבן עפעס א movement צו זיך, לאמיר טאקע אריינגיין אין דיין structure, וויאזוי טרעפסטו די מענטשן, וויאזוי structure דיינע videos, ווי סאך קאסט עס, וועלכע videos decide סטו וואס יא צו מאכן נישט צו מאכן. אונז האבן געהאלטן אין א point פריער, איך דענק נישט צו אונז האבן עס גע finish ט צו נישט. אה, וועגן די broader עולם צו inspire ן יא יא, no, די פרויען, האסט געוואלט וויסן וועגן די פרויען. יא, ס'איז נישט לכתחילה, וואס איך טו ווייס איך ווייס נישט לכתחילה especially טאמער חסידישע, די חסידישע עולם ווילן עס watch ן, there are videos, ס'איז דא videos אן קיין פרויען, אבער אפילו מיט די פרויען ס'איז צניעות'דיג און איך, you know, מ'רעדט פון, אונז האבן א פרויען audience so זיי קענען זיכער watch ן. ווער האט א פרויען audience? איך זאג, אונז האבן מענער וואס watch ן צוזאמען מיט זייער פרויען. אה יא, for sure, absolutely. זיי קענען עס watch ן און enjoy ען. יא, absolutely. So, first of all, וויאזוי איך באקום מעשות, you know, איך ווייס אז you and I, מיר און דיר, אונז טוען מיר די זעלבע זאך. Just a different format. דו ביסט דא, דו ווילסט הערן די מעשה פון יואל גאלד, right? און אזוי ווי דו ווילסט הערן מיין מעשה, אזוי וויל איך הערן יענעמ'ס מעשה. אבער די format וואס מ'נוצט איז different, ס'איז אנדערש. דו נוצט די format פון א פאדקעסט, און איך נוץ די format פון high level, high quality productions. So די אמת איז, איך קען דיר ענטפערן מיין structure, אבער אויך, איך בין אויך זייער נייגעריג, דיין structure, וויאזוי ווייסטו, יא, וויאזוי ווייסטו למשל פאר דיין structure, וועלכע מעשה צו נעמען, וועלכע מעשה נישט צו נעמען, you know, וויפיל קאסט עס דיר, מ'קען אפשר, מ'קען ארויסהעלפן איינער דעם אנדערן. איך זיץ דא ביי דיך אין דיין studio, ווייסט וואס כ'מיין? יא. So, יא, so, קודם לאמיר אריינגיין אין דיין story, נאכדעם וועלן מיר צוריק גיין צו מיך. Sure, so, ווען, היינט באקום איך מעשות, dozens of מעשות א וואך, און מענטשן. Dozens of מעשות א וואך? יעדע וואך, יעדע וואך. דו דארפסט מיר שיקן אפאר. יא יא, מענטשן, ס'איז נישט קיין פאדקעסט מעשות, קענסט דיך נישט אראפזעצן מיט איינעם מיט א פאדקעסט, ס'איז א מעשה השגחה פרטית דא, you know, איינער האט מוותר געווען דארטן, ס'איז שיינע מעשות, און וועגן דעם, איך קען נישט מאכן א production פון יעדע מעשה וואס איך באקום, און נישט יעדע מעשה lends itself, you know, איז פאר א production. So, שוין די לעצטע אכטע יאר שרייב איך פאר עמי magazine, און איך לייג אריין אסאך פון די מעשות, you know, אין עמי magazine, אין די articles. אין די articles, און מענטשן, מענטשן קומען צו מיר זיי ליינען די ערשטע article וואס זיי ליינען אין עמי איז די מעשות, you know, די מעשה וואס איך שרייב אריין, און אסאך פון די מעשות זענען unbelievable. Unbelievable. איך זאג איין example למשל, וואס איך קען נישט מאכן קיין ווידעא פון דעם, אבער די מעשה האב איך יעצט באקומען ממש אפאר טעג צוריק, ס'גייט זיין אין די עמי די וואך. א פרוי call ט מיך אפ, און זי call ט מיך אן און זי זאגט אז זי וואוינט אין אשדוד, און זי, זי, she volunteers, זי איז זיך מתנדב איר צייט צו צו אן organization called משמרת השבת ווי זי טיילט אויס candles פאר פרויען אין א סופערמארקעט רמי לוי שטייט אין א סופערמארקעט הונדערטער candles טיילט אויס פאר פרויען צו אנצוצינדן נרות שבת. קומט צו א middle aged פרוי, די middle aged פרוי זאגט איך קען האבן שבת candles? Of course, הייבן אן צו רעדן, און תוך דבריו פארציילט זי די פרוי אז איר מאמע האט געהאט א חלום לעצטע וואך, די וואך פארדעם, ווי איר זון וואס fight אין גאזא איז געהארגעט געווארן, און אין די חלום זעהט זי די לוויה, די שבעה, און ס'איז זייער vivid, ס'איז ממש ער פילט. אין front פון איר פנים. Front פון איר פנים, און זי וועקט זיך אויף מיט א שרעק. עזרא, ווי גייסטו? איך גיי כאפן. Sweating אין די און גלייך זי call ט די commander פון די unit, זי call ט אן די IDF ווי דאס, און זאגט איך מיין זון מוז אהיים קומען פאר אפאר טעג, איך מוז איך קען זיך נישט בארואיגן, און so surprisingly מען לאזט אים גיין פאר אפאר טעג, די מאמע גע call ט און whatever, she is panicking, קומט אהיים, און די נאכט וואס איז אהיים געקומען, יענע נאכט איז ממש געשען צוויי דריי וואכן צוריק, I don't know, maybe when you release the podcast it's a little later, איז געווען די tragedy, זיבן soldiers זענען געהארגעט געווארן, okay, זיבן soldiers זענען געהארגעט געווארן פון א באמבע אויף איינע פון די trucks, און ער געדארפט זיין די אכטע soldier, but ער איז געווען אינדערהיים אין אשדוד, but what's crazy וואס איז נישט צום גלייבן איז די זעלבע צייט וואס די soldiers זענען געהארגעט געווארן איז די soldier האט געהאט א brain aneurysm and he collapsed and he died. דער וואס איז געראטעוועט געווארן? יא, דער וואס איז אהיימגעקומען. Oh my God. ווי אזוי איז דאס inspiring? ס'איז not inspiring, so קודם כל ס'נישט קיין ווידעא. How is that inspiring? געהערט? יא, אבער די פרוי איז געשטאנען דארטן און זי האט גענומען שבת candles און זי האט געזאגט אז א part פון איר האט געפילט אז הלוואי מיין ברודער האט געקענט, עת למות מיינט אז ווען ס'איז צייט צו גיין איז צייט צו גיין, אסאך מאל שלמה המלך זאגט ס'איז דא 28 זמנים אין א person's life right? עת ללדת ועת למות, so אלע פרעגן וואס איז די חידוש פון עת ללדת און עת למות? יעדער ווייסט, א מענטש איז געבוירן, מען ווערט געבוירן מען שטארבט. איז די ווילנא גאון זאגט ניין, עת למות מיינט מען מיינט אז מען שטארבט פון א accident, פון cancer, פון א heart attack, פון outside circumstances, עת למות שלמה המלך זאגט ניין ניין ניין, doesn't matter ווי דו ביסט, קען זיין אין גאזא, קען זיין אינדערהיים, ווען ס'איז צייט צו גיין, איז צייט צו גיין, און אסאך מאל די אייבערשטער לייגט דיך אריין אין דעם מצב, אז זאל אויסזען כאילו זאל יענץ איז די אויסזען, purpose. אבער זאגט שלמה המלך עת למות, און זעלבע זאך עת ללדת, ווייסט ס'איז דא couples האבן נישט קיין קינדער פאר צוואנציג יאר, און מ'מיינט, wow צוואנציג יאר נאכן גייט מען צו א rabbi, א מקובל, א חסידישע רבי געבט א ברכה און נײַן חדשים שפעטער האט מען א, און מ'טראכט, wow כ'וואלט געדארפט גיין צו דעם רבי, באקומען א ברכה צו רבי שייעלע קערעסטירער צען יאר צוריק פופצן יאר צוריק, וואס איז געגאנגען אזוי שפעט, ווען איך וואלט ווען געגאנגען פופצן יאר צוריק וואלט איך געהאט א baby דעמאלטס. עת ללדת, דו פארשטייסט נישט, דיין צייט איז געווען צוואנציג יאר שפעטער. ס'איז דא א צייט. איז די אייבערשטער האט מסבב געווען כל הסיבות אז אין צוואנציג יאר זאלסטו כאפן די idea אז דו זאלסט גיין צו רבי שייעלע באקומען א ברכה א חסד פערציג טאג ביים כותל whatever you gonna do אז זאל זיך so you're right. So אביסל מאכט ער אוועק, מ'דארף נישט גיין צו א רבי זאגסטו, מ'דארף נישט גיין צו די כותל. It's not inspiring in the sense, ס'איז נישט אזוי inspiring ווייל אוודאי you know איז ער אוועק פון די וועלט, אבער אסאך מאל די inspiration קומט ווייסט איך בין אמאל געווען א שבת אין די אוהל שרה לבוני עולם איך האב גערעדט און מענטשן קומען צו מיר זאגן זיי האבן געזאגט די biggest criticism איך האב אויף מיין ארבעט איז דו ביסט נאר מפרסם מעשות that end up אין די end ארבעט זיך עס אויס אבער it's not real life you know. אין real life שטארבן מענטשן אין real life איז דא איז דא struggles but אויך עס איז געשען צו יענעם פאר יענעם איז געווען א struggle but ווען די מעשה קומט ארויס און מען זעט you know יענער געדארפט שטארבן עס איז געווען א זאך אויף אים אז ער מוז שטארבן און דו קענסט זיך try ען ארויסצודרייען וויפיל דו ווילסט די אייבערשטער control ט די וועלט און ער גייט decide ן וואס געשעט מיט דיך ווען און יעדע זאך האט זיך זיין צייט און און it's a lesson for life ס'איז דו מיינסט דו control סט די וועלט דו קענסט אוועק גיין איך איך האב מורא איך גיי אנרופן די דאס ער גייט אהיים קומען דו גייסט אהיים קומען דו control סט נישט די וועלט but ווען דו ווייזט די אייבערשטער דו try סט צו control ן ווייז איך די אייבערשטער ניין ניין איך בין צום סוף בין איך אין control. That's exactly right. That's ממש what it is. So אסאך מאל טאקע ס'איז זייער painful ווייסט מיין זייער אסאך מענטשן ווייסט אין די community איז דא עפעס איין קינד געשעט עפעס יענעם און די גאנצע עולם הייבט אן דאווענען און בעטן ווייסט וואס געשעט א גאנצע community הייבט אן דאווענען און בעטן ס'קען זיין אז ס'איז painful פאר יענעם אז יענע קינד האט א פראבלעם but דו האסט א גאנצע community וואס דאווענט און בעט. That's exactly right. That's beautiful, right? So דאס איז א. No, so איר פרעגט וואס איז די inspiration פון די מעשה, דאס איז אויך inspiration אסאך מאל, איך איך האב געזאגט פאר די פרוי זאג איך, קענסט קיינמאל נישט וויסן וואס זי געהאט די חלום דעמאלטס, טאמער וואלט ער געדארפט שטארבן וואס האט זי די חלום אהיימצוברענגען, אפשר די lesson האט געדארפט ווערן ארויסגעברענגט אז קום אהיים, האסט דעם חלום, און יעצט זאל איך דיר ווייזן. עת למות. ס'איז נישט דא, מ'קען זיך, you know, אין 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 חכמה ואין עצה ואין תבונה נגד השם. You know, וואס וואס דארף געשען וועט געשען, וואס דארף נישט, ס'מיינט נישט מ'קען נישט טון השתדלות, מ'דארף טון השתדלות, אבער don't make yourself crazy. Right. און אויך איינמאל א גזירה איז done, דעמאלטס איז זייער שווער צו צערייסן די גזירה. Meaning to say איז, אויב דו ווילסט נישט זאכן זאלן געשען, shape up beforehand, right? און און די inspiration וואס קומט, דאס העלפט מענטשן shape ן up אז די גזירה זאל נישט קומען. So ס'איז א ביידע gain ען פון ביידע זאכן. יענע story נעבעך איז געשען whatever, but ס'האט inspired אנדערע, און די inspiration איז געגאנגען אז ס'זאל נישט געשען צו אנדערע. Meaning to say איז אז ער איז געווען א קרבן ציבור, אז די רעסט פון די עולם זאל נישט דארפן דאס דורכגיין. Right? Beautiful. So, Beautiful. דאס איז אויך א גרויסע חלק, אז דו avoid סט אזוי סאך זאכן because דו ברענגסט יענעם closer, דארף נישט די אייבערשטער ברענגען אנדערע וועגן וויאזוי יענער זאל closer ווערן. Exactly, exactly. וועגן דעם זאגט ווייסט דערמאנסט מיך פון א ווארט, איך מיין אז בני יששכר זאגט, וואס איז פשט אז די הלכה פון מנין ווערט ארויסגעלערנט פון עדת קורח מיט די מרגלים, ווייסט די גמרא זאגט ס'איז א דאבל גזירה שווה, תוך תוך און עדה עדה. You know, זיי האבן געמאכט די גרעסטע חילול השם, גייט מען ארויסלערנען די הלכה פון מנין פון מענטשן צו מקדש שם שמים זיין פון מענטשן וואס האבן געמאכט די גרעסטע חילול השם, די מעשה פון די מרגלים און קורח, דאבל גזירה שווה תוך תוך, לערנט מען ארויס דארף מען 10 מענטשן פאר אמן יהא שמיה רבא. וויאזוי קען עס זיין מ'לערנט פון קורח און די מרגלים? איז ער ברענגט פון ר' מנחם מענדל פון רימינוב אין די הגהות און ערגעץ אין די בני יששכר, איך געדענק נישט פונקטליך וואו, ער זאגט היינט פארקערט, ער זאגט ווייל זיי האבן געהאט געמאכט אזא חילול השם, די אייבערשטער האט געוואלט מאכן א example פון זיי, מ'זאל עס ארויסלערנען פון דארטן, כדי now די גאנצע וועלט זאל נישט אריינפאלן אין דעם און מאכן א קידוש השם, אזוי פונקטליך אזוי ווי דו זאגסט. און דאס איז יעדע זאך אין די תורה, פארוואס דארף די תורה mention ען דתן ואבירם? זיי זענען געווען די trouble makers, איז געווען נאך trouble makers אדער איז נאר געווען דתן ואבירם? ניין ס'איז געווען נאך trouble makers, ס'איז געווען די ערב רב, so וואס איז דתן ואבירם אזוי significant אז זיי זאלן ווערן mentioned אין די תורה, און נישט איינמאל נאר multiple times across the board, ווער זענען זיי געווען? וואס איז געווען די amazing part about זיי, און פארוואס פילט די תורה וויכטיג זיי צו mention ען? So ווען you dive deep און דו זעסט פארוואס דאס, איך גיי עס נישט spoil ען, איך קען מאכן ענק אייגענע research, but ווען דו גייסט אריין טיף אין די story און דו הייבסט אן פארשטיין אז די תורה האט זיי גע mention ט פאר א reason פאר א purpose, עס איז דא א וויכטיגע lesson behind דעם, דאס איז amazing. 100%, 100%, and yeah, and that's what you're saying, that they serve as an example, זיי זענען די דוגמא. אויף וואס נישט צו טון אויכעט, און צו גיין אין די opposite direction. און ניסן בלעק האט אמאל געהאט געזאגט, מען האט אים געפרעגט פארוואס, וואס האט דיך אידישקייט אזוי געצויגן, ווייסט וואס איז געווען אין דיין life, וואס קען אזוי סאך religions, פארוואס, why did you land ביי אידישקייט, פארוואס איז דאס געווען דיין פלאץ ווי דו האסט געפילט like דא איז עס, דאס איז וואס איך האב געזוכט, האט ער געזאגט א זייער interesting point, און ווען איך האב עס געהערט איז עס געבליבן מיט מיך א לאנגע צייט, און I was amazed by that, ווייל איך קען נישט זען דאס פון מיין פערספעקטיוו, דו דארפסט האבן א outsider דאס צו מסביר זיין, so זאגט ער, listen, איך האב דורכגעגאנגען אין יעדעמ'ס Bibles, יעדעמ'ס זאכן, און איך זע ווי שיין ס'איז, און ווי beautiful ס'איז, און ווי, you know, ווי life איז beautiful, און יעדע זאך איז amazing, כ'בין אנגעקומען צו די תורה, all about וואס איך זע איז, ס'איז דא struggles, מענטשן גייען דורך pain, ער האט נישט גוט געטון אזוי, ער האט נישט גוט געטון אהער, און נאך אלץ איז מען געבליבן מיט די אייבערשטער, מ'איז דורכגעגאנגען א מדבר 40 יאר, ס'איז, nothing is glorified, ווייסט מיין, ס'איז אזוי ווי ס'איז, דאס איז עס, און יעדע זאך האט א lesson, און יעדע זאך ווייזט דיך ווי אין real life ס'פיט אריין, ער זאגט דאס איז דאס איז די religion וואס איך וויל האבן, איך וויל נישט האבן קיין קיין beautiful religion וואס מאכט אלעס fluffy און שיין און beautiful, איך וויל מיין religion וואס זאגט מיך ווי אזוי צו צו run ען מיין life, ווי אזוי די ups and downs. Very powerful, very powerful. און אויך מענטשן מאכן mistakes, even משה רבינו. Right. יא, nobody is perfect אויך. 100%. Wow, it's very powerful. So like מעשה איז אזוי ווי די מעשה איך האב דיר פארציילט, דאס שרייב איך אין די עמי, you know, not every story lends itself to a video or a film, נישט נישט יעדע מעשה קען מען. האסט אמאל געהאט גוטע stories וואס like איך קען נישט איך קען עס נישט produce ן און וועגן דעם איז אראפ פון טיש? איך האב מעשות וואס איך וויל זייער שטארק produce ן און ס'איז complicated ווייל you know נישט יעדע מענטש וויל גיין אויף קעמרע און טאמער זיי גייען אויף קעמרע און זיי רעדן קען עס שאטן קען you know זיי קענען וויי טון א אנדערע מענטש so ס'איז דא sensitivity פארשטייסט טאמער ס'איז anonymous מ'זאגט נישט קיין נעמען און מ'שרייבט עס אראפ איז איין זאך but once דו גייסט אויף קעמרע. דו פארציילסט ווי יענער האט דיך געטון עפעס און יענער דאס. פארשטייסט יא ס'איז דא איין מעשה א פרוי פון ארץ ישראל א מורא'דיגע מעשה די מעשה רעדט צו מיר because איך בין אויפגעוואקסן אין א גע'גט'ע שטוב און איך אליינס בין אדורכגעגאנגען א גט, און so ווען איך האב געהערט די מעשה פון די פרוי בין איך נבהל ונשתומם געווארן, זי האט מיר פארציילט אז זי האט זיך גע'גט נאך 9 יאר חתונה געהאט, געהאט צוויי קינדער, און עס איז געווען זייער א שווערע גט, מען האט זיך געקריגט און עס איז נישט געווען גרינג, און אפשר צוויי דריי יאר נאך די גט, זי האט קוים גערעדט מיט די husband, anyway זי האט אויסגעפונען אז די husband איז קראנק, זי האט געווארן diagnosed מיט עפעס און ער האט געדארפט א kidney transplant, so האט זי מיר געזאגט זי איז געגאנגען זיך test ן, און זי האט אויסגעפונען אז זי איז א match, א perfect match, און זי האט donated איר kidney צו איר ex husband. האב איך איר געפרעגט, וויאזוי טוסטו אזא זאך, you know, איינער האט דיך אזוי וויי געטון, און you know, און דו ביסט אדורכגעגאנגען אזא שווערע מצב, אזא שווערע גט, צעבראכענע שטוב און די קינדער. זאגט זי מיר די opposite, וועגן דעם, מיינע קינדער זאלן נישט האבן קיין טאטע ווייל איך בין אויפגערעגט אויף אים. פאר איר קינדער אז זאלן האבן א טאטע. וויאזוי קען איך, איך זאל אוועקנעמען די טאטע פון מיינע קינדער, What a ווייל lesson. איך וויל אים אפטון, ווייל you know. What a lesson. What a חשוב'ע פרוי. So איך ווייס די, איך ווייס די סוגיא פון גירושין זיי, you know, גיטין איז מיין favorite מסכת, סתם אזוי, you know, אין שס, איך ווייס, האט נישט צו טון מיט גארנישט, יא יא, I love מסכת גיטין, but, you know, די די סוגיא פון גירושין איז פארשטיי איך זייער גוט, און so ווען איך הער אזא מעשה, למשל אזא מעשה קען איך נישט אזוי publish ן, איך קען עס נישט מפרסם זיין א ווידיאו מיט די מענטשן, but. אבער דו קענסט זאגן אויף א פאדקעסט. איך קען עס זאגן אויף א פאדקעסט, די ערשטע מאל איך זאג עס אויף א פאדקעסט איז דא, יא. דאס האט זיך שוין געלוינט. No, because דאס אליין קען איך מאכן פאר א short און ס'קען inspire ן אזוי סאך מענטשן. ווייסט וואס איך מיין? It's so powerful. It's so powerful. און דו ווייסט. It's all about the shorts, about the shorts. Keep coming. דו ווייסט אז ס'דא א פסוק, און ס'איז ממש א פסוק אין חומש, די פסוק זאגט, כי תראה חמור שונאך רובץ תחת משאו, אז איינער זעט אז זיין donkey, די donkey פון זיין שונא, ליגט, ער זיצט מיט א משא, מיט א, דא זאגט מען נישט די ווארט אין אידיש, מיט א, מיט א משא, מיט א, אה. איך גיי נישט זאגן. מיט א משא, מיט א מיט א עול, מיט א מיט שווערע פעקלעך. א יאך. א יאך. א בראך, פארגעסן. Okay. א יאך. ער זיצט מיט א, ער זיצט מיט א יאך אויפן אויף די But back. ס'גוט, ס'גוט אז געזאגט אין אנדערע language, אזוי גייען מענטשן וויסן וואס דו רעדסט פון. So, יא, so די פסוק, די פסוק שטייט, יא, שטייט עזוב תעזוב עמו. א מורא'דיגע זאך, one of my favorite פסוקים, פארוואס? ווייל ס'שטייט עזוב תעזוב עמו, העלף אים ארויס. אבער די ווארט עזוב actually means די opposite פון העלפן, דו ווייסט? וואס איז טייטש? עזיבת החטא. לאז איבער די חטא. עזוב, על כן יעזוב איש. עזוב אותי. אז תעזוב אותי, לאז מיך אפ. די תורה נוצט א ווארט וואס מיינט לאז אים אפ, אין די context פון העלפן. ס'געדארפט שטיין עזוב תעזור עמו. א contradiction. Contradiction, די ווארט וואס דו נוצט מיינט די opposite from what you want communicate. וויאזוי שטייט עזוב תעזור? שטייט עזור תעזור. וואס שטייט עזוב תעזוב? ס'מיינט די opposite. זאגט דער תרגום אונקלוס א מורא'דיגע זאך. ער זאגט עזוב תעזוב גייט אויף דיינע feelings. עזוב תעזוב, לאז אפ דיינע feelings. לייג עס אויפן זייט. עזוב תעזוב, לייג דיינע feelings זייט עמו צוזאמען מיט יענעם. Wow, דאס איז beautiful. איז דאס האט מיר די פרוי געזאגט, איך דארף איך דארף נעמען מיינע feelings, איך דארף עס לייגן אויף די זייט, עמו פארוואס? ווייל דאס איז די טאטע פון מיינע קינדער. און זי איז די אמו. יא, יא exactly. זי איז די אמו, יא. Took me a second. יא, מיין מאמע האט א favorite ווארט. ס'שטייט משנכנס אב ממעטין בשמחה. So מ'זאגט ווען די טאטע קומט אריין אין שטוב איז ממעטין בשמחה, but וואס איז מיט די מאמע? זאגט זי איי, ווען די מאמע איז דארט הבנים שמחה. Wow, that's good. My wife is gonna like this one. דאס איז מיין מאמע'ס ווארט. It's very good, זייער גוט. יא. Wow. So okay, so לאמיר אריינגיין אין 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 וועלכע וועלכע films, אז אנגעהויבן רעדן זאכן וואס קענען נישט ווערן געמאכט, but די ones וואס ווערן יא געמאכט, ווי אזוי ווי אזוי produce סטו דאס, ווי אזוי נעמסטו די story און דו מאכסט עס into א יואל גאלד story? Right, right. און by the way, credit פאר דיך, because היינט איז דא אנדערע companies וואס promote ן אנדערע זאכן, למשל וימאן מיט גיבור מיט כ'ווייס נישט ווער נאך, ס'דא אזוי סאך אנדערע וואס מאכן inspiring stories, און ס'איז אויף דיין פיני רובינשטיין מיט מיט נאך אפאר אנדערע, איך ווייס איך קען נישט follow ן up מיט אזוי סאך מענטשן, but זיי try ען אלע צו קומען מיט די זעלבע format וואס דו האסט actually אנגעהויבן, so דו ביסט די leader אין דיין space פון create ן אזעלכע inspiring videos וואס האסט געהאט א מורא'דיגע influence אויף אנדערע נאכצומאכן, וואס זיי inspire ן נאך אסאך אנדערע מענטשן, וואס דאס איז שוין די אייניקלעך פון דיינע actions. יא, Right? I guess we have something in common, דו ביסט די ערשטע חסידישע פאדקעסט, און יעצט Thank you, יא. נעם מיך דורך די process, ס'קומט א מעשה צו דיך, ווי אזוי ווי אזוי הייבסטו אן פון locations, טרעפן מענטשן וואס זענען part פון די מעשה ארויפברענגען, you know ס'דא אזוי סאך מעשות וואס איז געפילמט מיט אזוי סאך אנדערע מענטשן ארום די וועלט, און דאס אלעס דארפן זיך צוזאמקומען, און ס'דארף זיין part פון די ווידעא, באקומען live footage, cameras probably, security cameras, אדער you know טרעפן מענטשן וואס זענען דארט געווען וואס האבן אפגעכאפט אדער you know sorry, so אלע די זאכן, ווי אזוי ווייסטו ווי דאס צו טרעפן, און ווי אזוי שטעלסטו עס צאם אז זאל האבן די עפעקט און האבן די יואל גאלד twists? Right. It's a great question, ס'איז א גוטע קשיא. די אמת איז, ווען איך הער א מעשה, די ערשטע סעקונדע וואס איך הער א מעשה, קען איך האב נאך קיינמאל נישט געזען זיינע videos, so don't know. איך שוין וויסן גלייך טאמער די מעשה רעדט צו מיין נשמה, און איך connect מיט דעם אין א meaningful deep way, אין א ערנסט, אויף א ערנסטע אופן, און איך ווייס טאמער it hits me אין די קישקעס, ווייס איך אז דאס איז טאמער. וויאזוי זאגט מען עס אין אידיש? ווי טאמער ס'גייט מיר אריין אין די קישקעס. אין די טיפסטע סטרונעס. אין די טיפסטע סטרונעס, אזוי יא? Wow, סטרונעס איז א ווארט וואס איך האב נישט, איך מיין אזוי אפילו ווען איך האב גערעדט אידיש. יא, ביסט נישט אנגעקומען? נישט אנגעקומען צו די ווארט. איינער זאגט מיך אפאר וואכן צוריק, איך טרעף אים, ער פרעגט מיך ווייסט ווי אזוי מ'זאגט napkin אין אידיש? זאג איך ניין. איין מינוט, איין מינוט, napkin איז א, ניין, ניין, okay. איך האב קיינמאל נישט געוואוסט, איז א א סערוועטע, עפעס א סערוועטע, איך בין like, דאס איז נישט אידיש, ווייסט וואס איך מיין? Convince מיך נישט אז דאס איז א אידישע ווארט. זעט מיר, it sounds like French more than אידיש. סערוועטע. א סערוועט, א סערוועט מיין איך. אהא, אהא. Wow, that's interesting. So אסאך מאל ווייסט מען איך קען אויך אידיש, but די אידיש קען איך נישט. Okay, but די סטרונעס קענסטו יא, so ס'גייט אריין טיף אין די סטרונעס. אין די טיפסטע סטרונעס. די טיפסטע סטרונעס. יא, so גלייך גלייך ווייס איך אז טאמער it hits me אזוי ס'גייט אריין די טיפסטע סטרונעס ווען ווייס איך אז איך מוז עס טון. איך קען נישט מסביר זיין, איך מיין אזוי ווי דו האסט פריער געזאגט, ס'איז א calling. ס'איז נישט א זאך וואס איך פלאן אויף דעם. ס'איז, you know, איך האב נישט קיין job nine to five. ס'איז נישט קיין nine to five job. ס'איז א, ס'איז א mission. ס'איז א mission און א calling וואס איך האב. און עפעס מיין נשמה איז אראפגעקומען אויף די וועלט דאס צו טון. Part, part פון וואס איך דארף מתקן זיין איז דאס. איך ווייס exactly וואס דו זאגסט, איך ווייס נישט ווי די viewers גייען וויסן. אה, דו אויך? דו ווייסט אויך? איך ווייס פונקטליך וואס דו רעדסט פון. ווען איך הער, דו האסט מיך פריער געפרעגט וועגן וואס איך טו. איך באקום basically requests ארויפצוקומען א גאנצע טאג אויפן פאדקעסט, און איך קען זען אויף א מענטש right away צו ס'fit פאר די פאדקעסט אדער נישט. Because וואס איך וויל האבן איז מענטשן וואס קענען provide ן knowledge, information און גוטע topics און זאכן וואס קענען מאכן א מענטש בעסער. און צו קען, לאמיר זאגן נעמען איינער וואס האט 15 יאר experience אין א certain line, אדער ברענגען א solution פאר א פראבלעם וואס מענטשן האבן, און עס ברענגען to the forefront. מיין זאך איז, איך האב א וועג וויאזוי עס צו ברענגען to the forefront. איך האב א וועג צו ברענגען צו די עולם זאלן עס קענען הערן. So וואס איז גענוג וויכטיג פאר אזוי אזא global גרויסע audience, יא אונז האבן 60 צו 80 טויזנט views per episode, און ס'איז היינט שוין אויף אל על airlines צו watch ן, און ס'איז אזוי סאך אנדערע מענטשן און crowds וואס watch ן עס, וואס איז גענוג valuable ארויפצוברענגען, so obviously אויב א קאמפאני קומט און זאגט לאמיך promote ן מיין קאמפאני, יא לאמיך ארויפקומען פאר א episode, ניין, איך, I'm not doing that, ווייל וואס וואס דארף ווערן גערעדט אויף די פאדקעסט איז זאכן וואס קענען העלפן מענטשן, דיין קאמפאני איז צו promote ן, abuse ט די platform און די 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 channel צו אנצוקומען צו מענטשן, און דו מאכסט אז די גאנצע זאך זאל זיין limited צו דיין קאמפאני, which is nothing wrong, דו קענסט advertise ן, but פארוואס אויסנוצן אזא גוטע opportunity פון inspire ן מענטשן צו דיין personal. יא. Agenda, דעמאלטס נעמסטו די זאך און דו donate סט נישט קיין kidney פאר דיין מאן, דו דו טוסט ווייסט מיין דו האלטסט עס פאר דיך, דו דו נעמסט עס אוועק פון דיינע קינדער, right? אזא מין idea. So ווען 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 א מענטש זאל ארויפקומען, it has to be enough quality אז זאל actually קענען העלפן מענטשן ארויפקומען, so איך פיל די זעלבע זאך איז מיט דיך, א story אויב ס'איז גענוג טיף און ס'קען inspire ן אנדערע מענטשן, דעמאלטס ווערט עס א story, because סתם אזוי stories resonate נישט מיט קיין מענטשן, ס'איז פאר דיך צו ארויסגעבן און זיין א content creator, which what's the point? וואס האסטו פון זיין אין public און און סתם ער זאגט גוטע points. מענטשן זאלן דיך ער זאגט watch ן, yeah גוטע you'll go points. Celebrity, right? Like it's stupid. וועגן דעם, די זעלבע זאך איז מיט music, מענטשן וואס מאכן גוטע music פאר יענעם צו enjoy ען, דאס resonate מיט די עולם. Second דו קומסט דיך צו promote ן, דו post אויף status, די new single, דאס, nobody looks at you, קיינער care ט נישט, פארוואס? ווייל דו care סט נישט about אונז, דו care סט נישט about די וואס watch ט, דו care סט about דיך צו promote ן, ערב יום טוב ארויסגעבן א melody פאר יום טוב, right? ווען דו גייסט טאקע ארויס א ווידעא אדער א music track וואס מענטשן גייען actually enjoy ען און דו האסט אינזין די עולם און דו מאכסט music פאר וואס מענטשן גייען appreciate ן צו הערן, דעמאלטס גייט עס אנקומען צו די עולם. That's exactly right. Yeah, we can't sell out, ווי זאגט מען sell out אין אידיש, but you can't, אויספארקויפן. יא, מ'קען נישט אויספארקויפן די תכלית און די purpose of why we do what we do, וואס מ'טוט, און פארוואס מ'טוט עס. So, איך פיל זייער שטארק אויף דעם אויכעט. So, איך ווייס אז טאמער טאמער איך פיל עס אין מיין נשמה, איך בין אזוי ווי דיר, טאמער איך פיל עס אזוי שטארק, איך מיין אזוי יעדער וועט עס פילן, און אויכעט איך קען עס ארויסגעבן בעסער. איך קען נישט סתם information, געדענקען information און ארויסצושפייען information פאר יענעם, דאס קענסטו, דאס איז available פאר יעדן איינעם. אבער. פארוואס אלעס געט זיך enjoy עס? צו ארויסברענגען א נשמה פון א מעשה, אין א וועג וויאזוי ס' touch ט דיין נשמה. צו זיין sold on it. To be sold, that's right, that's the mission, דאס איז, that's the calling, that's the job. איך קען גלייך וויסן טאמער דאס איז א מעשה וואס וועט inspire ן מענטשן, און as soon as איך ווייס עס, די ערשטע זאך וואס איך טו איז איך מאך די call צו די מענטש אליינס. ווייל אסאך מאל הער איך עס second hand, third hand, און you'll be surprised, maybe not, אפשר וועסטו נישט זיין אזוי surprised, אבער טאמער הערסטו אז most of the time or 60 percent, 50 percent of the time, האלב האלב די מעשות וואס איך הער, און ווען איך גיי צום שורש אליין צו די מקור, איז עס נישט אזוי ווי מען האט עס פארציילט. מען זאגט עס איבער ווי עס איז comfortable פאר א מענטש עס צו הערן, נישט ווי אזוי די actual נישט ווי אזוי די actual story איז געשען. But אויך אסאך מאל איז דא אפאר perspectives, ס'מיינט אז צוויי מענטשן, ווייסט ביי יעדע גט, צוריק גיין צו די גט, ס'איז דא די מאן'ס מעשה, ס'איז דא די פרוי'ס מעשה, און נאכדעם איז דא די עכטע מעשה. Right? Somewhere in between. יא, so די question איז, וועמענס perspective נעמסטו אויף א מעשה, און וויאזוי ווייסטו וויאזוי צו בויען די story, און obviously דו האסט א דריטע goal אין mind, וואס דאס איז אנצוקומען, oops. We good? פנחס never stop what you're doing, you're very good at it. Thank you. או, א קאמפלימענט, א קאמפלימענט אויף די stage. יא, so עפעס איז געשען דא מיט די cameras, ווייס נישט צו ס'גייט ווערן ארויסגעקאט צו נישט, but anyway, די וואס כ'האב געפרעגט. We're on Toby? Yes, okay, okay great. וואס כ'האב געפרעגט איז אז ס'דא אפאר אנדערע perspectives אין א מעשה, און נאכדעם דו האסט דיין perspective, דיין goal ווי דו ווילסט אנקומען צו, די inspiration, ווי אזוי נעמסטו צאם די עכטע מעשה וואס איז געשען און דו create סט דיין spin אויף עס, right? So ווער זאגט אז דיין מעשה איז אויך די עכטע מעשה? אפשר איז דאס געווען דיין spin אויף עס, וואס קען זיין טאקע עס איז עכטע characters און עכטע מענטשן, but קען זיין דאס איז בכלל נישט ווי אזוי ס'האט זיך אויסגעשפילט פון anyone's זייט, אדער you know, ס'איז plain ווייל דו נעמסט עס צאם און דו גייסט צו די core concept און ברענגסט אריין די מענטשן און רעדן פון יענע points און נאכדעם האלב די מעשה ווערט פארווישט ערגעץ אנדערש. Right. ס'איז great, ס'איז א גוטע קשיא, איך וויל נאר זאגן איין זאך אז ס'איז דא א קאנצעפט אין די גמרא, די גמרא זאגט אין לדיין אלא מה שעיניו רואות, אז א דיין, יא ס'איז דא א מעשה, א מעשה קומט, ער זאגט אזוי און ער זאגט אזוי, ממש אזוי ווי א judge, you know, און ער דארף פסק'נען. So. Benny G, hello and welcome, how you doing? די אמת איז somewhere in between, די אמת איז אייביג אינדערמיטן ערגעץ, פארשטייסט? ער זאגט עס אזוי, ער דרייט אזוי, ער דרייט אזוי, און די דיין דארף נעמען all די details, אלע details וואס ער זעט, און ער דארף פסק'נען based on די facts וואס ער האט צוזאמגענומען. So איך זאג אויכעט, אין לי אלא מה שעיני רואות, איך נעם צוזאם די facts, איך איך טוה מיין due diligence מיט research, און איך רעד צו די מענטשן אליינס, איך פארלאז זיך נישט אויף קיין צווייטן, און איך גיי מיט די הנחה אז יעדער האט א חזקת כשרות, און מען זאגט נישט קיין ליגנט, און איך נעם צוזאם די facts. און איך מאך א assessment. But אסאך מאל, like, יעדער האט דאך זייער וועג וויאזוי זיי קוקן אן די story, יעדער קומט מיט זייער perspective, right? Right. So, ס'קען זיין ביידע זענען אמת, just ער האט אנגעקוקט אזוי און ער האט אנגעקוקט אזוי. It's very good, פנחס you're drilling, it's good, you're digging, די גרובסט, די גרובסט, it's good. איך וויל באמת וויסן. איך וועל זאגן אזוי, יעדע מעשה האט צוויי חלקים, איך רוף עס די brain און די הארץ. Okay. Okay, די information, right, די statistics, and די perception. ווייסט וויאזוי איך קוק עס אן? למשל, איך וועל דיר מסביר זיין. יא, א מעשה, די information, די brain, די data, איז וואס איך רוף אן ווי ס'איז געשען, אויף דעם קען נישט זיין קיין מחלוקת. יא? ווען ס'איז געשען, אויף דעם איז אויך נישטא קיין perspective. מאנטאג איז מאנטאג פאר יעדן איינעם. יא? ווי אזוי ס'איז געשען, על פי רוב איז עס. כ'מיין מ'האט דא געדארפט שרייבן ווי וואס ווען. אזוי איז געשען, how it unfolded. דאס איז all data און דאס איז very פשוט. You know, you do the research, you'll find out the information, the brain part of the story, קענסט עס אויסגעפינען און no problem, דאס איז די easy part. און נאכדעם איז דא פארוואס עס איז געשען. די פארוואס איז אייביג cloudy. ס'איז נישט אזוי, ס'איז נישט אזוי, you know, למשל, איך בין מסביר פון די תורה, יא? די מרגלים גייען אריין קיין ארץ ישראל, און מען זעט א bunch אין לוויות. פארשטייסט? יא, זיי גייען קיין ארץ ישראל, זיי זעען מענטשן זענען געשטארבן זיכער. דאס איז די brain. פארשטייסט? מען זעט קלאר וואס געשעט זעט מען קלאר. וואו ס'געשעט אין ארץ ישראל זעט מען אויכעט קלאר. אבער פארוואס געשעט עס? איז דער רבונו של עולם האט עס געמאכט because ער האט געוואלט protect ן אז זיי זאלן זיין distracted פון נישט אנצוקוקן אויף די מרגלים. אבער די מרגלים interpreted, זייער perception איז געווען, וואו ארץ אוכלת יושביה זאגט די תורה. און דאס איז געווען א mistake. איז קודם דארף מען מחלק זיין צווישן די וואס ווען און ווי. אין די פארוואס, Right. די perception. און דאס ביסטו אויך גוט ארויסצוברענגען, נאך וואס מען געפינט אויס פארוואס עס איז געשען, צו ווייזן אז די אייבערשטער איז דארט געווען א גאנצע צייט, which דאס איז the main part There וואס you דו go. קומסט אן. So once איך האב די וואס ווען און ווי, ווייס איך, איך ווייס די פארוואס, ווייל איך ווייס די אייבערשטער איז גוט. Wow. So ממילא פאר מיר איז עס א simple, it's a simple דו האסט א cheat code. יא, א cheat code, exactly, איך האב א cheat code. It's a simple straight line to the finish line. און that's that's מיין תפקיד. מיין תפקיד איז, איך נעם די וואס, איך נעם די ווען, איך נעם די ווי אין מיין אייגענע לעבן, און א מענטש קען עס נעמען אין זיין לעבן, נעם די וואס, נעם די ווען און די ווי, און operate מיט די הנחה, Right. אז וואס די אייבערשטער האט דיך געמאכט אדורכגיין, די פארוואס איז איז full of ליבשאפט. Right. מען קען עס נישט אייביג זען, so מענטשן זאגן מיר, דו לייגסט ארויס videos און אייביג אין די ענדע ארבעט זיך עס אויס. לייג ארויס א ווידעא ווי איינער suffer ט און איז אין pain, און עס האט זיך נישט אויסגעארבעט. ס'איז אזוי ווי אין די movies, מענטשן זאגן אז, how come the cops אייביג געווינען? By the way, אין Hollywood האבן זיי זיך אויסגענומען, אז זיי מוזן מאכן אז די bad guys lose. But שטעל דיך פאר, watch ט א movie ווי the bad guy wins. עס האט זיך נישט אויסגעארבעט, איך מיין דאס איז real life. No, גייסט מיר זאגן די געבן א story? די happily ever after? ס'איז דא אזויפיל מעשות, די happy, פארוואס לייגסטו נאר די happily ever איך האב א after? story וואס איז געשען היינט. אה, זאג, go ahead. זאל איך רעדן די Yeah, story? please, sure. איך האב געדארפט קומען מיט איינעם דא צוזאמען. ער האט שוין געהאט א ticket, אלעס איז געווען מסודר, און last minute זאגט ער מיך, ער קען עס נישט מאכן, for whatever reason ס'איז געווען. איך פאר ארויס צו די airport, און אינמיטן וועג איז דא א 80 יעריגע פרוי, וואס האט אריינגע crash ט אין מיך, אין די back. נישט א היים, whatever, נישט קיין זעקס דרייצענער. 80 יעריגע פרוי, זי קומט ארויס, זי זאגט, איך האב, ס'איז נישט געווען מיין נישט קיין זעקס דרייצענער. Clever. fault, זאג איך, okay, it's okay, איך בין נישט אויפגערעגט אויף דיך, איך דארף מאכן א flight, איך בין שפעט, געב מיך דיין information, לאז מיך עס נעמען, איך האב מיין picture, איך וועל עס אריינשיקן צו א collision shop, איך וועל דיר זאגן וויפיל די damages איז, אויב דו גייסט וועלן באצאלן cash, וועסטו קענען באצאלן cash, דו ווילסט insurance, איז דיין insurance, און שלום ישראל, זי הייבט זיך אן פארענטפערן, דאס, איך בין נישט upset אויף דיך, ס'איז זאכן געשען אין לעבן, יא, ס'איז גארנישט wrong, זענען מיר מענטשן, we're human beings, זאג איך זי, it's perfectly fine, I understand it's not your fault, it happened, and I hope you're okay, און איך האב זיכער געמאכט, ווייסט מיין אויב זי דארף א טרינק וואסער, איך האב אייביג באטלעך אין מיין קאר, ניין זי איז okay, ברוך השם, 80 יעריגע פרוי מאכט א accident, you know, ס'קען זיין, זי זעט אז זי האט experience מיט דעם, whatever, so זי איז נישט געווען אזוי דערשראקן. But ווי הייסט עס, האט זי געווען א BMW, whatever, קיצור, 2 מינוט שפעטער בין איך געווען צוריק אין מיין קאר, אויפן וועג צו די airport. איך קום אן צו די דאס, צו די gate, און איך contact מיין travel agent, דאס איז הערשי וויינבערגער, פון שירה, דער וואס קען אים. So, איך קום אן, און איך זאג אים, by the way, thank you השם, איך באקום א notification, אז מיין flight איז געווארן delayed. שוין, וואס קען זיין בעסער, נאך א מזל, ווייסט איך מיין, like, I made it on time, that's it. און איך קום אן דארט, און די delay time, וואס מען דארף גיין אריינטשעקן, יעדער איינער זיצט דארט און קיינער רוקט זיך נישט. גייט אריבער 15 מינוט, 20 מינוט, א האלבע שעה, און ס'רוקט זיך נישט. און איך בין like, די flight איז געווארן delayed, איז א גוטע זאך, but נישט אזוי delayed, like, this is way too many delayed, ווייסט איך מיין? און שוין, למעשה ווארטן אונז, ווארטן אונז, און צום סוף, okay, יעדער ארויף אויפן flight, no problem, געדארפט עפעס טון, איך ווייס, מיינט א cleaning crew, קודם איז געווען cleaning crew, fine. אונז גייען ארויף, און נאכדעם יעדער איינער זיצט, מ'איז ready ארויסצופארן, oh, sorry all passengers, whatever it is, ס'איז דא א switch אין די cabin וואס מ'דארף change ן, די part איז נישט דא, מ'דארף עס ארויסנעמען פון א אנדערע flight, און install ן דא, בקיצור גייט נאך נעמען at least 35 minutes, און אונז גייען דאך update ן יעדע 10 צו 15 מינוט. איך like, 35 minutes, יעדע 10 צו 15 מינוט, אזוי ווי א יונגערמאן גייט ארויס דאווענען מעריב, ער זאגט אז ער גייט זיין צוריק אין 15 מינוט, און זיין ווייב רופט אים יעדע האלבע שעה, ווי ביסטו, ווייסט איך מיין? Like, the math doesn't add up, איך קען נישט קיין math, but דאס קען איך. So yeah, we ended up waiting a long time, און אונז זענען ארויסגעפארן שפעט, איך בין אנגעקומען דא זייער שפעט. ביז איך בין געגאנגען צו די car rental, און אנגעקומען צו די hotel, קיצור, איך האב געפלאנט צו זיין 9 אזייגער אינדרויסן, שוין נאך די car rental, און גיין עסן supper. But למעשה, 12 אזייגער טרעף איך מיך נאך אין די car rental, און ווייסט מיין, מיט די גאנצע delay, איך בין אריינגעקומען, געגאנגען שלאפן, און שוין. שטיי אויף צופרי, גייט גיין דאווענען שחרית, יעדער גייט אויסטשעקן די community, פאר מיר קומען פילמען א podcast, אלעס, you know, okay, listen, באשעפער וויל אזוי, וויל אזוי, איך גיי מיך נישט שלאגן. און איך קום אן, איך קום ארויס פון shower, איך בין ready ארויסצוגיין, און מיין phone האט גע crack ט די screen. איך מיין, שוין געווען אביסל crack פאר דעם, but ס'איז דורכגעגאנגען א גאנצע crack צו די screen, איך קען נישט זען קיין שום information. איך האב געהאט א טראפ שווארץ אויף די screen אין דער זייט, but מיין phone, אין אנדערע language זאגט מען, ס'איז געווען 98. 98 מיינט, it's out. און איך האב נישט געהאט קיין phone צו קומען, און איך האב דיך נישט געקענט reach ן. איך בין געגאנגען אין די lobby, די איינציגסטע זאך איז ווי איך האב געזען יד השם איז, אז אפילו איך האב דיך נישט געקענט contact ן, איך האב שוין געהאט מיין laptop מיט מיך, so איך האב connected WiFi, און אזוי האב איך דיך גע contact. און, you know, איך בין געווען אין די lobby, איך האב געהאט א car rental, די car rental האט נישט געהאט קיין navigation. די navigation, איך האב גע try ט אריינצו plug ן צו Android Auto, but איך דארף confirm ען אויף מיין phone, אז איך connect מיט Android Auto. און עס האט נישט געארבעט. So, איך האב געדארפט return ען די קאר, ווייל זיי האבן נישט געהאט קיין navigation cars available, I guess, ווייסט, עס איז קאליפארניע at the end of the day. און איך האב געדארפט נעמען א Uber. בקיצור, די גאנצע זאך, ווי אזוי איך האב געטראפן WiFi, און זיך געדארפט, איך האב מיך געפילט ווי אין א third world country, אן קיין שום, you know, די עולם כאפט נישט, GPS איז געווארן אזוי אריינגעבאקן אין אונז, ס'איז אזא luxury, I never understood וואס פאר א luxury, עס דארף נישט גארנישט קענען, מען האט די זאך און מען קומט אן. דא האב איך מיך געפילט lost, איך בין אין א third world country, איך האב נישט גארנישט, איך האב נישט וואו צו גיין. און ברוך השם איך בין געקומען צו יואל גאלד, וואס ער האט מיך אויפגענומען מיט צוויי הענט, פארשטאנען, you know, exactly וואס גייט פאר, געשיקט א Uber, so I'm very thankful. האסט מיך גראד גענומען עסן דא downstairs, און fish and chips, ווי הייסט fish and grill? און יא, so, the end of the, the good part of the story is, אז אונז האבן actually געפילמט די podcast. Yeah, that's right. ס'האט זיך אויסגעארבעט אין די end. Yeah, but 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 yeah, and most stories. איך גיי דיר זאגן נאך מער, אז איך האב געהאט א גוטע conversation מיט די Uber אויפן וועג, איך האב עס אויף ווידעא, איך האב געזאגט איך גיי עס document ן, איך וויל די עולם זאל וויסן דאס, איך האב גערעדט מיט אים א solid conversation פון ווען אלעס גייט wrong, דעמאלטס קען מען זען, איך בין געזונט, איך קען אנגיין, ווייסט עס איז גארנישט געשען, איך בין יעצט אין א Uber, איך האב א comfortable ride, איך קום אריבער און that's it, וואס איז געגאנגען wrong, איך דארף יעצט זיין אויפגערעגט, איך האב געהאט א accident, delayed, די phone צובראכן, אן קיין communication, אן קיין navigation, דאס, but at the end of the day, די באשעפער האט געהאט א פלאן ווי אזוי איך זאל אנקומען דא, ס'איז אפשר נישט געווען די פלאן וואס איך האב געוואלט נעמען, but זיין פלאן האט געארבעט, איך בין דא, right, if the end goal, מ'איז אנגעקומען צו די end goal, יא, מ'איז אנגעקומען, יא. That's it, דאס איז די main point. און פארוואס איז געדארפט, עס האט געדארפט זיין אזוי מסובך און אזוי געדרייט און א cancellation מיט א flight delay מיט די phone, דאס דאס פארשטייט מען נישט אייביג, מען פארשטייט עס נישט אייביג, דו ווייסט די מעשה פון א מעשה. און מ'דארף עס נישט פארשטיין. מ'דארף עס נישט פארשטיין, but עס איז דא א הסבר אויף דעם, ס'איז אבער יא, just because דו פארשטייסט נישט איז דא א הסבר אויף דעם. די מעשה פון א מעשה, איך האב געהאט א חבר געפארן פון Chicago to LA. Is it because you don't understand? וועגן דעם איז עס דא אדער ס'איז דא נאר you don't understand? What's this? קיין LA, און ער געווען אין Chicago, ווייסט, ווען מען געבט אריין די suitcase, קען מען עס אריינגעבן דורך די self check-in, איז דא אויך א, some airports have it, ווי מען קען וועגן די suitcase, mechanically, you don't have to go to a person, and they tell you how much it weighs, and then you have to pay in the machine, and this and that. So his suitcase was like 2 pounds overweight. האט ער געטראכט, לאז, איך קען נישט negotiate ן מיט א מאשין, לאמיך גיין צו א מענטש, און, you know, 2 pounds, אפשר וועט ער אדורכלאזן. און איך וועל נישט דארפן צאלן עקסטרא. So גייט ער, ער זוכט, you know, the kindest face, you know, די פנים, וועלכע פנים איז the most relaxed, נישט under stress, ער גייט צו צו יענע מענטש, און ער קומט און לייגט ארויף די suitcase אויף די, אויף די וואג, און ס'איז 252 pounds, און ער זאגט, I'm sorry sir, but you have to pay the extra fee for overweight luggage. זאגט ער, no, it's 2 pounds, please let me do that. נישט געהאלפן גארנישט. ער דארף עפענען די suitcase אינמיטן די airport, איך מיין עס זענען, we all experience, מ'איז שוין אלע, מ'איז שוין אלע דורכגעגאנגען דאס. חסידים. די חסידים, מ'ווייסט שוין פונקטליך וואס דאס מיינט. און ס'וואקסט, עס פאלט ארויס אונטערוועש מיט שיך מיט דא און דארטן, און האט א backpack, ער לייגט אריין א אונטערוועש מיט הויזן מיט א העמד, ווילאנג ס'איז די 2 פונט, ער לייגט עס צוריק, 49.9, ס'גוט, אבער ער איז אזוי upset, ווייסט ער נישט געקענט אדורכלאזן 2 עקסטערע, יעצט דארף איך עס שלעפן אין מיין backpack. ער גייט אדורך security, ער קומט צו די gate, ער גייט ארויף דארטן צו די gate, און ער זעט א commotion. ער זאגט, וואס איז די commotion דא? זאגט מען אים אז די flight איז overbooked, און מען זוכט מענטשן צו גיין צו jump ן צו די נעקסטע flight. אויף standby, און unfortunately איז געווען די לעצטע flight פון יענע טאג. פון יענע טאג, און מען גייט דיך צאלן א האטעל plus 1200 דאלער אויב דו נעמסט די standby. זאגט ער, you know what, איך בין נישט אין אזא rush, איך קען נעמען די standby. 1200 דאלער. 1200 דאלער, יא. חסידים. חסידים, פארוואס נישט? Free hotel. חסידים? 1200 דאלער, 1200 דאלער. So זאגט ער, ווייסט, איך דארף נאר איין זאך, מיין suitcase דארף איך האבן, איך דארף מיין suitcase, איך האב שוין איינגעגעבן. So די suitcase קענסט נישט צוריקבאקומען, ס'איז שוין אויפן plane. קענסט אויפ pick ן דארט. קענסט אויפ pick ן דארטן. So איך דארף דאך, איך דארף דאך וועש, היינט ביינאכט דארף איך דאס. נאך דערמאנט ער זיך, ווייסט, אונטן האט מיך געגעבן א hard time, איך האב געדארפט ארויסנעמען צו אריינלייגן מיין backpack. האט ער מיר געזאגט, אסאך מאל ווייסט מען גייט אדורך אונטן זאכן מיט א שווערע backpack, ביז דו קומסט ארויף אויבן וועסטו נישט וויסן פארוואס, אבער it all makes, once you come upstairs וועסטו שוין זען, ס'איז עקסטער 1200 דאלער דא, ס'איז נאך א האטעל דארטן. איך זאג אייביג אז, you know, ס'איז אייביג איך האב געהאט א story, ווען איך האב גענומען מיין bike צו Italy, אויף די וועג אהיים, האבן זיי געוואלט charge ן עפעס crazy amount of money, ווייל ס'איז א bike. ווייל די box האט געהאט א picture פון א bike. און ווען דו האסט די זעלבע box, וואס דו האסט just א TV screen, דארף מען צאלן עפעס half the price. שוין מיר האבן זיך גע argue ט דארטן. מיר זאגט, no, זיי קענען עס נישט דורכלאזן, ביז איך דארף גיין צו עפעס א office אין די airport און באצאלן. So, איך גיי צו די airport office דארטן, איך באצאל. איך קום ארויף אויפן flight, זע איך אויף די receipt, יענער געוואלט charge ן, let's say $192. יענער גע charged $1.92. And yeah. פארשטייסט? Right? Got away with But ווען murder. באשעפער לאזט דיך זען אז עס גוט, דעמאלטס איז the ultimate. ווייסט מיין, דעמאלטס האט דער אייבערשטער געגעבן א מתנה צו וויסן אז עס גוט. ווייסט מיין, דעמאלטס האסטו דער אייבערשטער דיך געעפנט דיין אויגן, דו האסט permission צו זען. But until then דארפסטו גלייבן. Right? So א מענטש קוקט אן, איך ווייס, איך זע נישט, דער אייבערשטער, יא, האסט נישט די opportunity צו זען. But גלייב אז עס איז גוט. That's right, that's right. ס'איז גוט, און דער אייבערשטער טוט נאר גוטס. But ווען ער גיט דיך די מתנה, דאס איז the cherry on top. Yes, that's the מתנה, דאס איז די חסד. That's what דוד המלך says, הראני השם חסדך וישעך תתן לנו. הראני השם, ווייז מיר ווי די חסד איז געווען, וישעך, דאס איז די ישועה, דאס איז א gift. אז איך קען זען די חסד, I can deal with it. איך פארשטיי, ס'ווערט עס גרינגער. דאס איז אויך מענטשן אין ביזנעס, און איך זיץ אסאך מאל אין בית מדרש, און איך הער ווי מענטשן רעדן און טראכטן, דער ביזנעס מאכט אזא decision וועגן דעם און דאס, זיי האבן גאנצע analogies און strategies וויאזוי פוטין וואלט געדארפט טון אזוי און טראמפ, און איך טראכט אסאך מאל צו מיך ווען זיי רעדן וועגן די פאדקעסט אדער אנדערע זאכן, אדער איך בין געווען involved אין marketing, so איך האב געוואוסט decisions וואס ווערן געמאכט behind closed doors אין די אין די top meetings פון executives און companies, ווייל איך בין דארט געווען, איך האב מיטגעפלאנט זייער זאכן, און איך הער ווי אזוי מענטשן אין בית מדרש כאפן אן יענע points, זיי האבן מסתם געטון וועגן דעם ארויף און אראפ, און דאס איז זאכן, private זאכן וואס קען נישט ארויסקומען, קיינער טאר נישט רעדן, און א צווייטער ווישט אים אפ, נע, דו speculate סט, דאס שטות, דו מיינסט טאקע זיי האבן געטון אזוי און אזוי וועגן אזוי און אזוי, איך שטיי צו מיך און זאג, ווען איך קען צו walk ן צו אים, און אים זאגן, דו האסט אזוי גוט געטראכט, דו ווייסט ווי א גוטע professional. professional businessman דער מענטש וואלט געקענט זיין. Just ער זאל וויסן אז אן analogy געווען א גערעכטע analogy, דאס אליין בויט די muscle פון קענען ווייטער גיין, because ער געהאט די גוטע thoughts און ער האט גוט טיף פארשטאנען, but דער אנדערע מענטש אין בית מדרש האט נישט געוואוסט אז דאס איז, און ער האט געטראכט אז ער speculate נאר ער דמיונ'ט whatever, און אפגעזאגט די זאך, און יעצט איז די גאנצע זאך פארווישט געווארן, יעצט ווייסט ער נישט קיינמאל אז דאס איז reality, but ווען ער וואלט געהאט access צו די information צו וויסן אז דאס וואס ער האט געטראכט דארט איז געווען די most accurate זאך analogy וואס מ'האט געקענט מאכן אויף די קאמפאני אדער אויף די זאך, וואלט עס אים געבויט, וואלט עס אים געמאכט גרויס, so ווען די אייבערשטער געבט דיך די permission צו זען, that's the growth, דארט באקומסטו, און ווען דו מאכסט דיינע videos און דו ווייזט די growth, דו ווייזט פארוואס זאכן זענען געשען, דאס איז א מענטש, דאס כאפט אן א מענטש זאגן, העי העי, one second, one second, כ'האב גוט געטראכט, די אייבערשטער טוט נאר גוטס און דאס וואס ער ס'איז טוט. מחזק, it reinforces it, יא, ס'איז definitely מחזק, און דו ווייסט, ס'איז אויך גוט ווען מ'האט מענטשן וואס that can mirror back, זיי קענען אונז זאגן, אזוי ווי דיין example, וואס אונזער strength איז, ווייסט אסאך מאל מ'גייט אדורך, כ'מיין אז עס איז א דזשאב פון עלטערן און מחנכים, but even friends, you know, איך האב דיר יעצט געזאגט, ס'איז געווען די קעמערע, איך זאג דיר יעצט, איך זאג דיר יעצט, you know, it's so, ס'איז אזוי גרינג צו רעדן מיט דיר, און איך זע שוין פארוואס דו האסט א successful podcast, because דו האסט טאקע א gift, ווייסט, דו ביסט non-judgmental, און דו ביסט relaxed, ביסט calm, דו מאכסט eye contact, און it's inviting, it's easy, און נישט יעדער איינער האט דאס, און איך זיץ דא און איך רעד מיט דיר, און איך מוז דיר זאגן, איך מוז דיר זאגן אז דו ביסט די guy וואס צוגעטראפן צו די חשבון, on you on you alone. Thank you, I appreciate it. Yeah. א רגע, טויש די camera. Everything's still rolling, so you can keep going. הא? It's all still rolling. Yeah? לאמיר אריינגיין צו די main part וואס איך וויל אנקומען. Okay, yeah. איך ווייס נישט ווי סאך צייט אונז האבן נאך, איך האב נאך א flight באלד. No, you have to, yeah, you have to go, what, you have to go 5:30, I know that told me you had to go like an hour ago. וויפיל אזייגער איז יעצט? וויפיל אזייגער איז יעצט? Right now it's 4:30. Okay. Okay. So איך איך בין זייער excited about אידישקייט as you see, איך בין געקומען צו א point אין life וואס איך וויל די מערסטע information וואס איך קען נאשן, גיי איך נאשן, און איך רעד מיט אזוי סאך מענטשן, און איך הער אזוי סאך ideas, I'm trying to learn every day, און איין זאך וואס איז fascinating וואס נישט נישט נאר מיך fascinate עס אסאך, נאר איך זע יעדער איינער ווען ס'קומט צו די topics איז יעדער דא, everyone is showing up ווען ס'קומט צו די topics, און יעדער וועלכע איינער איז נייגעריג topic? צו וויסן די בית המקדש. וואס איז געווען די בית המקדש, די most beautiful צייט פאר כלל ישראל, וואס איז געשען at the time, וואס וואס מיינט עס בכלל, און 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 די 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 גמרא שרייבט וועגן הורדוס'ס צייטן, דער וואס האט נישט געזען א בית המקדש אדער די שמחת בית השואבה, האט נישט געוואוסט וואס מיינט א שמחת בית השואבה מימיו, און מענטשן זענען like, דו זאגסט מיך דאס איז די ultimate? וואס איז דארט געווען? און מענטשן try ען אריין צו tap ן, פארשטיין און דאס און יענץ, און אסאך מאל שווער פאר א מענטש צו פארשטיין אז ס'איז געווען אנדערע צייטן. היינט by the way איז אביסל גרינגער because אונז ווייסן ס'איז געווען א קאוויד, און יעצט היינט איז בכלל נישט ווי ס'איז געווען קאוויד, און מענטשן קענען נישט צוריקגיין געדענקן וואס זיי האבן געטון אין קאוויד. ס'דא מענטשן וואס געדענקען, איך ווייס איך האב געהאט א שווערע צייט און זעצן מיט די קינדער, but ס'דא אנדערע מענטשן וואס געדענקן אפילו נישט קאוויד, right? Life is going on completely. So אונז האבן געלעבט אין א גאנצע אנדערע reality, אונז האבן געהאט חתונות און קליינע backyards און זאכן, און at some point לעבן אונז א גאנצע אנדערע life. די זעלבע זאך איז, אונז גיימער אריין, אונז, למשל איך וואוין אין ניו יארק, איך קום צו קאליפארניע, ס'איז completely different lifestyle, איך גיי צו פלארידע, completely different lifestyle, איך גיי צו אריזאנע, ס'איז ס'איז מדבר, ווייסט מיין? איך like, אה, דאס איז די reality דא, ווייסט מיין? און ס'טראגט דיך אריין א גאנץ אנדערע וועלט און דו ביסט אין א אנדערע experience, און דו טראכסט צו דיך like, ווי האב איך גע enter ט דא, ווייסט מיין? אדער אפילו אין country, ווייסט מיין? מ'גייט פון די city צו די country, so א מענטש וויל אייביג אריין tap ן און וויסן די beautiful צייטן וואס איז געווען, so אסאך מענטשן גייען study ען חומש, די די אלע כלים פון די בית המקדש ווי אזוי ס'איז געווען, די מנורה איז געווען די center צו די קודש קדשים right, די מיטעלסטע לעכט איז געווען טויט, ס'איז א מחלוקת צו ס'איז געווען זייטיג צו ס'איז געווען, מענטשן זענען like wow דאס איז amazing כ'האב קיינמאל נישט געטראכט וועלכע direction די מנורה איז געווען אין די בית המקדש, so ווען ס'קומט ווען ס'קומט צו די זאכן, אונז ווילן באמת פארשטיין, אונז ווילן באמת connect ן צו דעם, but אסאך מאל דארפן אונז אליין גיין research ן, און נישט יעדער מענטש איז די type of מענטש research ן עפעס און צו אנקומען דארט. יעצט ווען ס'ווערט געגעבן אויף א גאלדענע טאץ, איז יעדער איינער דא, okay דו האסט אריינגעלייגט אזוי סאך אזוי סאך ארבעט, געב מיך אלעס וואס דו האסט דארט, show it to me, איך וויל עס האבן אויף א גאלדענע טאץ. So איך ווייס דו האסט אריינגעלייגט אסאך research, איך ווייס דו האסט א project וואס איז דא פרויען inside, but I'm not gonna go into that, but דו האסט געהאט א גאנצע זאך מיט עפעס א פרוי וואס האט געטראפן די Pope און ס'איז געווען א קידוש השם, right? So דו האסט געהאט access צו יענע part פון די Vatican, און איך ווייס ס'איז געווען נאך איינער וואס האט געהאט עפעס א interview ערגעץ און ער האט געזאגט אז ער האט געזען כלים פון די בית המקדש, דו האסט געהערט וועגן דעם? ס'איז ארום געגאנגען, אבער ס'איז נישט דא, ס'איז נישט, איך ווייס נישט וועם זיי האבן געהאט, אבער איך, אויף די project, די פילם, האב איך אפאר מענטשן וואס זענען מעיד אויף זיך אליינס, זיי האבן געזען, so, אין די topic פון די בית המקדש, איז דער two, ס'איז דא, ס'איז דא צוויי חלקים, איין חלק איז די history, די היסטאריע, און די אמת איז בית שני, 420 יאר, איז געווען א שווערע צייט פאר כלל ישראל, נישט געווען קיין גרינגע צייט, מ'איז געווען אונטער די Romans, אונטער די Persians, די יוונים, די Greeks, חנוכה מעשה, די חנוכה story. You know what's אינטערסאנט איז, I think די צווייטע חלק אינטערסירט מענטשן אסאך מער ווי די היסטאריע, which איז די mystery. וואס איז געשעהן מיט די מנורה? וואס איז געשעהן מיט די כלים? מ'ווייסט איין זאך ווייסט מען זיכער, די גמרא אין גיטין זאגט אין נזקין, אז טיטוס הרשע נאכדעם וועט מחריב געווען די בית המקדש, די צווייטע בית המקדש, האט ער גענומען די פרוכת אזוי ווי א שק, אריינגעלייגט אלע כלים, געלייגט אויפן ספינה אויף זיין ship, און עס אראפגעברענגט קיין רוים, צו רוימי, זיין שטאט, די הויפט שטאט פון פון די גאנצע Roman Empire, ווייסט מען זיכער אז ס'איז אנגעקומען קיין רוים די כלים פון די בית המקדש און די צווייטע בית המקדש, די ערשטע בית המקדש איז נגנז געווארן דורך יאשיה המלך, די ארון, דאס איז א אנדערע story. Right, עס גייט נאר ווערן אויפגעדעקט איינמאל משיח יא, קומט. פאר משיח קומט. אבער די צווייטע בית המקדש, די כלים פון די בית, ווי איז עס היינט? ווי ליגט עס היינט? איז עס נאך אין רוים? טאמער איז עס אין רוים, ווי איז עס? קען מען עס גיין זען? און נאך א point איז אז רשי האט איין שיטה און דער האט נאך א שיטה, און דו האסט די חנוכה, ווייסט מיין, די ליובאוויטשער האבן די שיפע מנורות, אונז האבן די רינדעכדיגע. ס'איז דא אויף די. The entrance gate in Rome איז דא depictions פון די מנורה. So. יא. און like וועלכע וועלכע טוט מען? און אויב אונז קען מיר צוריק גיין actually זעהן וואס די כלים זענען געווען און זיי האבן access צו דעם, ווייסן אונז קלאר וואס די זאך איז געווען און פונקט מ'קען אזוי, יא, פונקט אזוי, יא, בדיוק. איז דא א, ס'דא די famous שער טיטוס actually אין Rome, ווי מ'קען זעהן די engraving, ווי ס'איז אריינגעקראצט דארטן אין שטיין, א picture פון די מנורה, you know, די אידישע slaves וואס מ'האט געברענגט פון ירושלים, בקיצור איבער 90,000 אידן, געברענגט קיין Rome און פארקויפט. איז זיי שלעפן די מנורה און ס'איז א גאנצע parade דארטן, און די אמת איז איינער פון די main historians אויף די חורבן בית שני איז געווען א אידישע general געהייסן Josephus, יוסיפון, און ער שרייבט פונקטליך וואס איז געשען, כ'ווייס אסאך מאל האט ער געדארפט שרייבן to satisfy די Romans, מ'קען נישט מ'קען זיך נישט פארלייגן אויף אים 100%. ער האט געהאט צוויי versions. אה יא? יא, נאר די Roman version איז געווען available ווייל זיי האבן עס אוועקגעלייגט. די Hebrew version איז נישט, קען מען נישט טרעפן but מ'ווייסט ס'איז געווען נאך א version. ס'איז געווען נאך א version? יא. Okay, so וואס מ'האט איז איז די Roman version, דאס האב איך נישט געוואוסט. אין די Roman version what's available היינט איז שרייבט ער אז די אמת איז טיטוס האט גענומען צוויי מנורות, אזוי שרייבט יוסיפון, און ס'איז זייער מעגליך אז איין מנורה איז געווען די מנורה פון די היכל, רש"י רמב"ם זאגן אז ס'איז געווען diagonal אזוי ווי א V shape, און די מנורה פון די חצר, ס'איז געווען מער ווי איין מנורה, ס'איז געווען אויך decorative, אסאך מנורות, שלמה המלך האט געמאכט 10 מנורות. יא so. און נישט נאר דעם, נאר ס'קען זיין ס'איז געווען replacements פאר. Backups, טאמער עפעס פארברעכט, צוברעכט זיך. So קען זיין די אינדרויסענדיגע מנורה אין די חצר איז געווען more influenced by די Roman culture, ס'איז געווען מער, you know, because טאמער זעסטו אויף שער טיטוס וועסטו זען קודם כל, ס'איז נישט נאר ס'איז U shape ס'איז circular shape, but אויך די base פון די מנורה איז נישט אזוי ווי רש"י רמב"ם זאגן אויך, ס'איז נישט געווען דריי, רש"י זאגט ס'איז א tripod, right? ס'איז געווען דריי פיסלעך. און דארטן איז אזוי ווי א wedding cake, ס'איז עפעס אנדערש מיט דרקונים מיט dragons on it, so it's not the same. און זיי קענען זאגן אז אפילו ס'איז געווען די עכטע מנורה, נאר ווען זיי, די ארטיסט איז געגאנגען אפמאלן וואס איז געווען. אזוי זאגן some, טייל, יא אזוי. So ס'מוז נישט זיין דווקא accurate as long as ס'האט געהאט די. Exactly, exactly. So ווען איך בין, when I was doing my research, ס'איז דא אזוי סאך צו רעדן אויף דעם, און איך ווייס אז, you know, we don't have too much time left because you have to go to the airport soon, but למעשה, אונז אונז זעמער געגאנגען אין די tunnels פון Rome, און אונז האמיר געפילמט אין פלעצער ווי קיין איין איד איז נאכנישט געווען, און ס'איז closed off to the public, מ'קען נישט אריינגיין דארטן, גאט'ס סייעתא דשמיא, four levels deep underground, אונטערן אונטער די די גאסן פון Rome, so four levels deep. וויאזוי ארבעט Rome אין general? Like עס איז א אייגענע, די גאנצע זאך באלאנגט פאר די church? ניין, ניין, so ס'איז דא די קלענסטע country אין די גאנצע וועלט, יא. וואס האט probably די מערסטע secrets, איז called Vatican City, די Vatican. ס'איז א אייגענע country, ס'האט א אייגענע passport. אלעס אייגען, זיי זענען נישט משועבד צו די Italian government, זיי זענען אייגענע country, און that's the headquarters, the capital so to speak, פאר די Catholic Church און פאר Christianity, and so that's its own country, so that Vatican City איז where all the museums are, איז where all the, אלע museums זענען דארטן, דו גייסט אריין דארטן קענסטו זעהן statues פון טיטוס הרשע ווי זיי האט אויסגעזעהן, יא, 2000 יעריגע statues, און מ'האט זיך געדארפט זיין פונקטליך אויסגעקלאפט אזוי ווי זיי האבן געזעהן, פונקטליך אזוי ווי זיי זענען געווען, because זיי האבן געגלייבט אין עבודה זרה, זיי זענען געווען pagans, און זיי האבן געגלייבט אז טאמער זעט עס אויס פונקטליך, it can come back to life, עפעס האט עס powers, so מ'ווייסט וויאזוי אנטונינוס האט אויסגעזען אין די גמרא, רבי יהודה הנשיא מיט אנטונינוס. מ'מעג זען די זאכן אדער? Marcus Aurelius, אין English, אנטונינוס, מ'ווייסט וויאזוי אספסיונוס קייזער האט אויסגעזען, יא, פונקטליך, ס'איז דא די statues, די sculptures פון זיי, און אזוי ווי דו גייסט אריין א post office קענסט זען א picture פון די פרעזידענט, איז דארטן געווען די public פלעצער האט געהאט די statues פון די emperor at the time. Wow, איך האב דאס נישט געוואוסט. יא. אלס א איד מעג מען גיין דארט? אלס א איד מעג מען עס זען? איך האב געפרעגט א שאלה פאר איך בין געגאנגען מיין רב, און ער האט מיר געזאגט אז טאמער גייסטו אריין מיט די purpose צו פילמען און דו האסט נישט בכלל, you know, then ס'איז נישט קיין פלאץ ווי מ'דינט עבודה זרה דארטן, ס'איז א museum. ס'איז די history. יא, ס'איז א museum. So anyway, so אונז ווייזן מיר עס אויף די פילם. Anyways. און it's fascinating צו זען, ממש fascinating. און so דארטן אויך איז דא די archives, גייסט אראפ אונטן, ווייסט וויפיל דו זעסט אויבן, אזוי אזוי ווייסט דאס איז א זיבן שטאקעדיגע building אויבן, אזוי גייט אזוי טיף גייט עס אראפ אונטן וואס דו קענסט נישט זען. און מען זאגט א מעשה, איך האב עס אויף די וויאזוי הייסט עס אויף די פילם, אז די Vatican האט געוואלט update ן די security אין 2005, און מען האט געזוכט א קאמפאני איבער די גאנצע וועלט ווער זאל wire ן די Vatican, און ווער האט געוואנען די bid? א Israeli company, און his name איז שאול מופז, שאול מופז איז געווען די שר הביטחון אין ארץ ישראל, און ער האט געהאט א private security company, מען האט אים ארומגענומען, מען האט אים אראפגענומען צו די Vatican, און מען האט אים געלאזט wire ן די גאנצע זאך, אבער די bottom שטאק, די אונטערשטע שטאק, האט מען נישט אריינגעלאזט קיין אידן, נישט געקענט אריינגיין דארטן. און מ'וואונדערט זיך, like וואס וואס באהאלט מען? ס'איז זיכער דא secrets, ס'איז זיכער דא, זיי האבן treasures וואס וואס האט באלאנגט צו צו די אידן 2000 יאר צוריק. די question איז וויאזוי וויאזוי איז עס אנגעקומען פון Rome, ס'איז א ancient history, יא די Roman Empire, צו די Vatican היינט? ס'איז ס'איז so די פילם documents אה די history? די journey פון ווען די כלים זענען אנגעקומען צו Rome, די פלאץ ווי ס'איז אנגעקומען, Ostia Antica, די port city ווי די שיף איז אנגעקומען, די timeline, up די Tiber River, צו Rome, די parade, די Temple of Peace, ווי ס'איז געווען דארט אפאר הונדערט יאר צוריק רבי שמעון בר יוחאי, רבי אלעזר ברבי יוסי, די אבות דרבי נתן זיי שרייבן, אני ראיתיה די מנורה אין Rome, ווי האבן זיי עס געזען? דאס איז crazy. יא! ווייסטו א מחלוקת אין די גמרא, די ציץ, צוויי שורות קודש לשם אדער איין שורה, רבי אלעזר ברבי יוסי זאגט אני ראיתיה ברומי, איך האב עס געזען אין Rome, שיטה אחת. But ס'קען זיין ס'איז געווען צוויי אנדערע, ס'קען די ערשטע בית המקדש און די צווייטע בית המקדש, ס'איז דא ס'איז דא אנדערע שיטות, זיי זאגן אז ס'קען זיין ס'איז געווען צוויי אנדערע. אין Rome? Rome איז געווען נאר די. נישט Rome, מ'זאגט ער האט טאקע געזען אה, ס'איז דא אלו ואלו דברי כלכלה. יא, because ער האט געזען פון די צווייטע בית המקדש. קען זיין, ס'איז זייער מעגליך. איך רעד נאר פון די צווייטע בית המקדש because. איך בין געווען fascinated about די גאנצע topic, so איך האב געטון you know מיין basic research, כ'זאל כאטש פילן אז כ'האב געטון עפעס צו פארשטיין דאס. אינטערעסאנטע זאך, so anyway, it's fascinating, די שאלה איז וויאזוי ס'איז אנגעקומען צו די Vatican, און דאס איז אויך, די שאלה איז, די לעצטע 80 יאר איז דא א tremendous fascination מיט די topic, more so. ווען די הונדערטער טויזענט, you know, 2000 יאר צוריק, די לעצטע 80 יאר אפילו די political efforts איז געווען diplomatic efforts, ווייסט, ס'איז געווען למשל ווען די Pope איז אנגעקומען קיין ארץ ישראל אין 2009 איז געווען איינער פון די Popes אנגעקומען, Pope Benedict, און געווען אסאך פון די Knesset members, איתמר בן גביר, others, they wanted to boycott, זיי האבן געוואלט נעמען די Pope, arrest ן די Pope און לייגן אין תפיסה אין ארץ ישראל, ווייל ער האט די כלים? ער האט די treasures. אמת'דיג, ס'איז געווען א טומל, מ'האט נישט געלאזט, אבער, you know, און איך האב גערעדט מיט די Minister of Heritage, וועסט זען אויפן פילם, די Minister of Heritage איז די שר המורשת it's called. יעצט ווייס איך נישט צוויי זאכן. Okay, so ער איז די מיניסטער וואס אין charge צו keep ן די religious און די heritage, די מסורה, so to speak. פון ווי? פון ארץ ישראל אדער פון? ארץ ישראל, אה, די ארץ ישראל, כנסת. Okay, כ'מיין די רעדסט וועגן. יא, יא, אין ארץ ישראל, part פון די כנסת, חבר כנסת, און ער איז אין charge. אוי, ציונים, דו הייסט יואליש. יא, יא, okay, נאך א מעשה, but כ'נעם פון יעדן איינעם אביסל. די אייבערשטער איז אזוי upset אויף די וואס האט געבויט די כותל, די אשכנזים. That's very funny. Right. Yeah, שר מורשת, his name is עמיחי אליהו. But a funny story, ווען א סאטמארער פארט אויף ארץ ישראל, די ערשטע פלאץ וואו ער וויל גיין איז צו די כותל. נישט צו קיין clubs, נישט כותל, דאס איז די ערשטע spot. איז א איד, ער איז די אייניקל פון די chief rabbi, די ספרדיק chief rabbi, ר' מרדכי אליהו, איז א big איד געווען, א גרויסע איד. און עמיחי אליהו האט מיר פארציילט, איך בין געגאנגען צו די כנסת, איך האב געהאט א interview מיט אים אין די כנסת אין זיין אפיס, ער האט מיר פארציילט אז ווען ער איז געווארן די Minister of Heritage, די שר המורשת, which means ער איז אין charge צו preserve ן, צו האלטן וואס ער קען פון די מסורה פון ארץ ישראל. און דו רעדסט אפילו די coins אויפגראבן. די coins אלעס, ער דאס איז זיין, ער איז די שר, it's called שר המורשת. און ער זאגט ער האט באקומען א call ממש די ערשטע וואך, ערשטע פאר וואכן איז געווען אין די post פון שר המורשת פון די Italian parliament. די parliament אין Italy, מען האט אים אנגע call ט, מען האט אים געזאגט, they verified אז ס'איז נישט קיין prank, און זיי האבן אים געזאגט אז זיי ווייסן אז 2000 יאר צוריק האט Italy, Rome, גענומען די כלים מחריב געווען ירושלים, און זיי ווילן מתקן זיין די חטא פון 2000 יאר צוריק, יא, זיי recognize ן אז כלל ישראל איז די light, די אור, זיי דארפן ברענגען דעם אור, און זיי ווילן facilitate ן, זיי ווילן מקשר זיין די Vatican מיט די Italian parliament, מיט די Israeli government, אנצוהייבן די talks, צו קענען צוריקגעבן וואס באלאנגט צו כלל ישראל. ער איז א שר המורשת, ער איז א חבר כנסת, okay איך ווייס אז politicians זאגן ליגנט, but you know, but you know, פאר אים צו זאגן, און ער האט עס נאך קיינמאל נישט געזאגט publicly, זיין, whatever, זיין טאטע האט עס מפרסם געווען, זיין טאטע איז די chief rabbi אויף צפת, but ער איז מפרסם, ער זאגט, אין October 7 happened and the talk stopped. But איך זאג דיר, עס איז דא אסאך diplomatic efforts behind the scenes צוריקצובאקומען וואס באלאנגען צו אונז, צו כלל ישראל. און besides for that איז דא first hand accounts וואס, ס'איז דא א רב אין northern Israel, ער איז געווען א רב אין Rome 1979, 1980, חכם עובדיה יוסף האט אים געשיקט קיין Rome, ער האט געהאט א relationship מיט די Pope, Pope John Paul the Second, און ער האט גענומען א map, מיין team איז געגאנגען דארטן, איך בין אויך דארטן געווען און interviewed, א map, ער ווייזט אויף די map פונקטליך ווי מען האט אים גענומען, ווי ער איז געגאנגען אין די Vatican, וועלכע פלאץ, וועלכע טיר, ווי מען האט אים אראפגענומען, און מיין team, we were convinced, ער זאגט דעם אמת, besides the fact ער האט א לאנגע ווייסע בארד, איך ווייס נישט, אבער, you know, איז בחזקת כשרות, ער איז נישט די איינציגסטע, ער איז נישט די איינציגסטע, ס'איז דא. זאגסט אז ס'האט אנגעהויבן שטימען פון אלע זייטן. יא, ס'איז דא, די לעצטע 80 יאר איז א tremendous fascination, ס'איז דא eyewitness accounts, און ס'איז דא a lot of efforts, a lot of push אין this topic, און so I research, איך האב עס גע research ט from the beginning to the end, the journey, I retrace the steps פון די מנורה, די history, up to the mystery of today, ביז היינט. און I have to say, מענטשן פרעגן מיר, נו, וואס זאג איך, like, נאך די אלע research, איך טראכט, איך גלייב אז די Vatican האלט אן זאכן, איך קען דיר נישט זאגן וואס, יא אדער נישט, דאס ווייס איך נישט, אבער זיי זיכער זיכער האלטן אן secrets וואס באלאנגט צו אונז. ס'קען זיין זיי האבן קריגלעך, ס'קען זיין זיי האבן יא, מחתות און מזרקות און די שולחן, יא, 100%. Like די אלע זאכן, און לאמיר זאגן ס'איז אפילו געווען א זייטיגע זאך, לאמיר זאגן די בגד וואס די כהן גדול האט געטראגן, right? די שטיינער, יא, די חושן. דאס אליינס צו זען די quality פון די שטיין, די וואס ס'איז געווען, וועלכע colors, אפילו צו זען אויף א picture, צו זען די accurate דאס, דאס וואלט inspired אזוי סאך אידן closer צום אייבערשטן, עס איז. 100%. א מורא'דיגע זאך, it becomes real, ס'ווערט עכט, ווייסט, wow, מ'לערנט פרשת תרומה, מ'מיינט ס'איז א זאך אין די וועלט, א מנורה איז געווען א מנורה. ווען דו זעסט די מנורה וואס איז געווען דארט, it's, דו קענסט נישט זאגן מער אמת ווי דאס. זייער סאך מענטשן זאגן, וואס איז די religion בעסער ווי יענע religion? די typical answer איז, אז יענע religions איז געווען א חלום, און איינס האט זיך אויפגעוועקט איין טאג און געזאגט, כ'ווייס איך, די אייבערשטער האט מיך געגעבן א דאס אז איך בין א prophet, יא איך בין א דאס, א נביא, און שוין, דארט האט זיך עס אנגעהויבן. און ביי כלל ישראל וואס זאגט מען? 600,000 מענטשן זענען געווען ביי בארג סיני און מיטגעהאלטן ווי דאס געשעט. ס'איז געווען א event וואס דער אייבערשטער אליינס איז אראפגעקומען און געגעבן צוויי, you know, די ערשטע צוויי זאכן האט דער אייבערשטער געזאגט אליינס מיט זיין מויל, און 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 גערעדט צו כלל ישראל. So ס'איז נישט דא מער שטערקער ווי די physical צו זען און מיטהאלטן, you know, זאכן וואס דאס איז וואס מאכט א מענטש מער גלייבן, דאס איז וואס מאכט א מענטש, so ווען דו גייסט צוריק און דו זאגסט listen איך האב דאס זענען די כלים פון בית המקדש, דאס איז וואס inspire ט, so ס'קען זיין אז ס'איז געווארן באהאלטן אלע יארן אז פאר משיח העט קומען זאל עס inspire ן כלל ישראל, right? 100%, 100%, דו ווייסט די רב אין די northern Israel וואס איז אין א פילם וואס זאגט אז ער האט עס געזען, איך האב געפרעגט, דו זאגסט האסט עס געזען אין 1979, 1980, האסט געווארט אויף יואל גאלד זאל קומען צו דיר אין 2025 דיך interview ען, פארוואס נישט גערעדט פון דעם 45 יאר? קיינער ווייסט נישט פון דעם, זייער שטארקע question. האט ער מיר מסביר געווען, כ'מיין זיין תירוץ איז אפילו שטארקער, האט ער מיר מסביר געווען אז ווען מ'האט אים אראפגענומען אונטן דארטן האט מען אים געזאגט, מ'האט אים, ער האט נישט געוואלט ruffle ען feathers, ער האט נישט געוואלט מאכן אומבאקוועם because מ'האט אים געזאגט דאס איז private, דאס איז secret, זאג נישט. ער איז געווען א רב דעמאלטס אין Rome, ער האט נישט געוואלט מאכן א bad relationship between די Vatican און די Jewish community. Okay זאגט ער, אבער ווען October seventh איז געשען, און מענטשן גייען אויס אז ס'איז דא hostages אין די tunnels פון Gaza, און מ'ווארט יעדן טאג די hostages זאל ארויסקומען, די remaining hostages זאל ארויסקומען, האט ער געפילט א חוב צו זאגן אזוי ווי ס'דא hostages אין די tunnel אין Gaza איז אויך דא די כלים are being held hostage אין די tunnels of the Vatican. Wow. און ער זאגט ער וויל מחזק זיין מענטשן יעצט, ער דערציילט די מעשה, ס'גייט מחזק זיין מענטשן זאגן אזוי ווי ס'דא א הבטחה אז די כלים וועלן ארויסקומען קודם ביאת המשיח איז אויך דא א הבטחה בשוב השם את שבת ציון, השם וועט ארויסנעמען די captives פון ציון, די hostages אין Gaza, און מ'וועט זיי זען נאכאמאל, and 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 yeah and that's and that's why וועגן דעם he's sharing it, I thought it was very powerful. די question, אסאך מאל מ'פרעגט מיך וויאזוי האט מען עס, there's so much fascinating history, איך ווייס נישט אויב ווילסט אריינגיין אין דעם, but there's so much fascinating, אזויפיל fascinating history וויאזוי ס'איז באגראבן געווארן און וויאזוי מ'האט עס געטראפן, עס איז דא זייער א שטארקע theory אז די Vatican האט עס געטראפן אין א secret dig וואס מ'האט געטראפן אין 1940, מ'האט באגראבן איינע פון די popes, האט מען געזען ס'איז דא אן entire necropolis which is a old ancient city אונטער Saint Peter's Basilica אונטער די church וואס איז only discovered געווארן אין 1940. יא עס איז famous, דאס איז famous, דאס איז אלעס אמת. So זיי אליינס האבן נישט געוואוסט וועלכע church זיי האבן. די Vatican אין 1940 האט זיי האבן געבויט א tomb א קבר פאר די pope, Pope Pius the Eleventh האט ער געהייסן, וואס איז געשטארבן די ענדע פון 1939. ווען זיי האבן געבויט די tombstone פאר אים, האבן זיי געזען א tile, איינע פון די tiles איז אראפגעפאלן אויף די אויף א tile אויף די floor tile, עס האט זיך צעבראכן, און מען האט discovered א גאנצע וועלט, אונטערוועלט, אונטער די grottos רופט עס, Saint Peter's Basilica, און מען האט געזען א א world dating back גייט צוריק צו די ערשטע century פון די זמן החורבן, 2000 יאר צוריק almost. דאס איז insane. נישט נאר דאס, די Vatican האט קיינעם נישט געזאגט פון דעם. זיי האבן assembled, זיי האבן מקבץ געווען א team פון secret archaeologists to excavate it, אין 10 יאר קיינער האט נישט געוואוסט פון די discovery. 1950 word leaked out, מען האט אויסגעפונען slowly, און מען ווייסט נאכנישט עד היום וואס מען האט געטראפן דארטן. זיי didn't document, ס'איז נישט קיין public record. So ס'קען. Now ווער האט עס אנגעפילט? ווער האט אנגעפילט? ווער האט עס ווער האט עס ווער האט עס מכסה געווען? And here's where it gets interesting. די emperor of Rome אין די third century וואס האט מכסה געווען די entire necropolis, ווען איז די third century? It's the time when די מנורה און די כלים זענען געווען אין די Temple of Peace. It's the time ווען רבי שמעון בר יוחאי און רבי יוסי, you know, it's around that time, 100 יאר שפעטער אפשר, אבער ס'איז נאך דארטן געווען, ס'איז נאך געווען on public display. איז די emperor, די emperor of Rome איז געווען קאנסטאנטין האט ער געהייסן. קאנסטאנטין האט מחדש געווען אז די גאנצע Roman Empire מוז אויפנעמען Christianity as די official religion. ער האט גע merged די Roman Empire which was a pagan empire up to that point, עבודה זרה'ס און whatever און statues און sculptures, צו יאשקע. ער האט געמאכט אז זיי זאלן embrace ן Christianity. וואס איז געשען יענע מינוט? Soon as ער האט געמאכט אז די גאנצע state, you know די גאנצע Roman Empire זאל ווערן Christian, האט מען נישט איז די געקענט מנורה, promote ן, הא? האט מען נישט געקענט promote ן די כלים פון Why אידישקייט. not? פארוואס נישט? Because דעמאלטס, וואס איז Christianity? Christianity גלייבט אז דער אייבערשטער האט אפגעלאזט די אידן און גענומען די גוים, די Christians, אנשטאטס די אידן. ס'דא א נייע משיח, א נייע משה רבינו, אזוי גלייבן זיי. עד כדי כך זיי גלייבן אז דער אייבערשטער האט מחליף געווען, אויסגעטוישט, די קודש הקדשים די הר הבית מיט די Sistine Chapel אין די Vatican. זיי האבן געבויט די Sistine Chapel מיט די dimensions פון די קודש הקדשים מיט אוהל מועד. טאקע? יא, האבן זיי עס געבויט, because זיי גלייבן אז דער אייבערשטער האט זיי אונז האבן געוואלט promote ן זייער Right, דאס איז איינע פון די אני מאמינ'ס אז די אייבערשטער וועט עס קיינמאל נישט exchange ן, יא? אבער זיי גלייבן אז די אייבערשטער האט אונז exchanged. קומט אויס אז וואס איז געווען precious, וואס איז געווען א עדות שהשכינה שורה בישראל, איז יעצט קלאמפערשט אין זייער minds א עדות שהשכינה שורה בתוכם. פארשטייסט? אלעס וואס אונז האבן געהאט, די קודש הקדשים, יעצט איז ביי זיי די Sistine Chapel. אונז זענען געווען די עם הנבחר, ניין יעצט איז זענען זיי די עם הנבחר. און וואס איז געווען חשוב פאר אונז, איז חשוב יעצט פאר זיי. קומט אויס די מנורה אין that moment איז איבערגעטוישט געווארן פון א spoil of war וואס זיי האבן displayed publicly וואס איז געווען א symbol פון אונזער you know זייער נצחון, און ס'איז געווארן א א religious symbol now פאר דעם. It got it became invaluable because פאר זיי די מנורה איז whatever it was to us איז פאר זיי איז it's it has that חשיבות. So who covered over ווער האט מכסה געווען די necropolis? קאנסטאנטין. Okay, און פארוואס? ער האט געוואלט בויען די Sistine Chapel, ער האט געוואלט בויען די church, so he laid the foundations, האט ער עס מכסה, ער האט איבערגע cover ט די גאנצע זאך. פארוואס אבער? ער וואלט פונקט פארקערט, ער וואלט געדארפט זאגן אז ס'באלאנגט פאר אים און יעצט איז עס converted. So it's stolen, it's a stolen item, למשל טאמער you know they believe in religion and now you know love love and peace you know you know it's everybody נאו יעדער ווייסט אז ס'באלאנגט צו אונז. אה דו זאגסט די וועלט האט געוואוסט אז ס'איז נישט יא ס'איז נישט זייערס. So זיי האבן געדארפט create ן פון אנהייב א פרישע זאך. א פרישע זאך. So at that time האבן זיי נישט געקענט דאס טון. נישט געקענט display ען ווייל זיי now they're religious. So האבן זיי געלייגט, איך זאג נאר ס'איז א theory, אבער ס'איז די זעלבע מענטש וואס האט גענומען Christianity as די official religion of Rome, די מענטש האט מחזק געווען די פלאץ which איז די most important פלאץ אין their religion by the way, that's what they believe, זיי גלייבן אז פיטער איז די גאנצע, יו נאו, זייער אנשי כנסת הגדולה so to speak זענען buried זענען באגראבן דארטן, און so ממילא it could be אז ס'קען זיין אז דארטן איז עס געווען, און אונז ווייסט מען נישט וואס האט מען וואס האבן זיי discovered דארטן, 10 יאר איז א secret, מ'ווייסט וואס זיי האבן discovered, but מ'ווייסט יא איין זאך, אז 10 יאר after that זאגט איינער כ'האב געזען די מנורה. און 10 יאר נאכדעם זאגט איינער, כ'האב געזען די מנורה. פארוואס זענען דא testimonials די לעצטע לעצטע זיבעציג אכציג יאר? איך זעה נישט אין קיין שום ספרים זייט רבי שמעון בר יוחאי אז איינער געזען די מנורה די כלים. All of a sudden איז דא first hand testimonies. איך בין נאר מציע אז, איך האב נישט קיין proof אויף דעם, אבער עס איז זייער מסתבר צו מיר אז די very emperor וואס האט גענומען די מנורה as a religious symbol, און די very emperor וואס האט גע cover ט די גאנצע זאך, און מ'האט עס געטראפן אין 1940, קען זייער מעגליך זיין אז זיי האבן יא געטראפן די כלים דארטן, because מ'ווייסט ס'איז געקומען קיין Rome, מ'ווייסט ס'איז דארטן געווען, and so that's how I can make sense of these testimonials. איך try צו מאכן sense פארוואס יעצט איז דא מענטשן. פארוואס איז א עכטע accurate זאך? ווען ס'קען פונקט אזוי זיין fake, right? ווען דו הערסט אים אויס, ווער זאגט ער זאגט די אמת? פארוואס זאל ער זאגן די יא, אמת? יא. אבער פארוואס זאל ער זאגן ליגנט? איך פרעג די אנדערע, why should he lie? Because ער ווערט famous. איך קען זאגן איך האב געזען די מנורה און יעצט די גאנצע וועלט קוקט אויף מיך יעי, איך האב access צו עפעס וואס קיינער ווייסט נישט. Right. אבער האלב אמת ווייס איך זיכער אז ער זאגט ער איז טאקע געווען א רב אין Rome, ער האט pictures אין די Vatican, דאס ווייס איך. Question איז ווי ווייט איז ער געגאנגען? So that's די שאלה. But אויב ס' match ט אפ, זעסט דאס קומט ווייטער צוריק אז דו דארפסט זיין די דיין, און דו דארפסט זען, ווען מ'איז געקומען זאגן די בית דין אז מ'האט געזען די לבנה פון די חודש, וויאזוי האט די בית דין verified אויב ס'איז גע match ט information פון איינעם צום צווייטן ווען איינער איז נישט דארט געווען? So אויב דו קענסט match ן information ביידע זאגן דיך די זעלבע details, ווייסטו אז. ווייס איך אז ס'איז יא אמת, אבער איך אויף דעם פסק'ן איך נישט. די פילם פסק'נט נישט אויף זייער testimonies. איך זאג נישט, איך, you know, יעדע איד ווען זיי הערן אזא מעשה, אידן זענען סתם אזוי skeptical, ווייסט וואס איך מיין, אונז זעמיר סתם אזוי doubtful, מ'הערט א מעשה, אה, אפשר נישט, ווייסט, שפת אמת זאגט אז ווען דער רבונו של עולם האט געוואלט געבן די תורה פאר אלע פעלקער, האט ער געגעבן די שווערסטע מצוה פאר each פאלק, און זיי האבן געזאגט א ניין, איז דאך נישט fair, פאר כלל ישראל האט מען נישט געגעבן אזא, ס'איז נישט געווען די זעלבע זאך, זאגסט אמת מ'האט יא געגעבן די שווערסטע מצוה פאר כלל ישראל, ס'איז שווער צו גלייבן פאר א איד אז אלעס וואס מ'זאגט איז אמת, זיי האבן געזאגט אנכי השם אלקיך. כ'האב געהערט נאך א זאך אז וועגן דעם די אייבערשטער זאגט ער קום נישט אויפן בארג, יעדער איינער וויל יעצט קומען אויפן בארג. והגבלת, יא, that's very good, יא, so איך זאג watch די פילם, be skeptical. וואס איז די פילם? וואס, basically די גייסט דורך די timeline צו unpack ן די גאנצע history? די history and די mystery today, but די destiny which is most important to me. וואס מיינט destiny אין אידיש? Destiny מיינט די תכלית פון די מנורה. די תכלית פון די מנורה איז נישט געווען די physical חפץ, די שטיקל גאלד וואס מ'האט געהאט אין בית המקדש. שטיקל גאלד. שטיקל גאלד. ס'איז נישט געווען די שטיקל גאלד. ס'איז געווען די light, די ליכטיגקייט וואס קומט ארויס פון די גאלד. Exactly. You know, עס איז געווען די spirit, די נשמה פון די מנורה, די אור פון די מנורה. און ווען איך בין געווען אין Rome, איך האב געפילמט די פילם, און איך זוך די מנורה, מען גייט אריין אין tunnels און מען קומט אויף שיף, איך בין געפארן אויף א שיף exactly ווי מען, you know, גערענט א שיף, מען האט געפילמט. מען דארף גיין מיט א שיף דארט? ניין, because ס'איז דא די river וואס נעמט פון די ocean, אין Rome, אין ancient Rome איז דא די ocean, די Mediterranean, אדער די ים הגדול, וואס איז געקומען פון ארץ ישראל ביז Rome, but די גרויסע שיפן האבן נישט געקענט אריינגיין אין Italy ביז צו Rome because די ים די Mediterranean stops ביי Ostia Antica which איז די main port, און נאכדעם איז דא א קליינע river וואס רופט זיך אן די Tiber River, און אויף דעם דארף מען יעצט transfer ן די כלים מיט anybody else אויף די קליינע שיפלעך ארויפצוקומען צו Rome, איך זאג ווי ממש went, אונז זעמיר ממש געגאנגען step by step. כ'האב ליב וויאזוי די גייסט און די הערסט א מעשה, טוסט research אדער טוסט דאס, איך דארף האבן. די physical, איך דארף location, דאס יא, דאס זאג איך, ס'דא צוויי חלקים צו יעדע מעשה, די חלק אויף די data, די חלק פון you know וואס ווען און ווי, דאס, you have to, you know, טאמער ביסטו א responsible researcher, דארפסטו, דאס איז די ערשטע זאך, דאס איז די גרינגסטע זאך. So מ'גייט דורך די גאנצע זאך, so from there גייט מען צו די mystery, יא, די Temple of Peace, ווי דארטן די מנורה געווען פאר אפאר הונדערט יאר, פאר אפאר הונדערט יאר, פון די חורבן ביז Rome האט, was destroyed, איז חרוב געווארן, און נאכדעם די mystery. But די most important part, די חשוב'סטע זאך פון די גאנצע פילם איז די לעצטע דריטל פון די פילם, ס'איז history איז די first, די first third, mystery איז די צווייטע דריטל, און נאכדעם די לעצטע איז מיין journey ווען איך האב געזוכט די כלים so to speak, האב איך discovered עפעס אנדערש, כ'האב discovered די oldest, די עלטסטע community, Jewish community אין די גאנצע וועלט. אין Rome איז היינט דא 15 טויזנט אידן וואס לעבן דארטן, די אידן זענען descendants, אייניקלעך, איר אייניקלעך, פון די אידן וואס זענען געקומען בשעת די חורבן, זיי זענען שוין דארטן דא 2000 יאר. און אסאך מענטשן, אסאך פון די, זענען נאך דא פאר די חורבן, 2200 יאר, די עלטסטע. זיי האלטן אידישקייט אזוי ווי אונז? תורה און מצוות, מען דאווענט דריי מאל א טאג שבת, נישט אלע 15 טויזנט, but אסאך פון זיי, איך האב געדאווענט אין די Great Synagogue אין Rome, און איך האב געטראפן, זעסט, מענטשן wouldn't believe, people are not gonna believe, אידן, מען ווייסט נישט פון דעם, אבער עס איז דא למשל א משפחה וואס הייסט ענבים, ענבים, די ענב family, די לעצטע נאמען איז ענב, די ענב family dates back, זיי זענען אייניקלעך פון די שבילי הלקט, זיי אייניקלעך פון די ערוך, ערוך איז א ראשון, רש"י און תוס' ברענגט דעם ערוך, ווי האבן זיי געוואוינט? געוואוינט אין Rome, די ענבים family, זיי האבן א direct lineage? א direct lineage איז famous, זיי זענען אנגעקומען, part פון די ענבים family זענען אנגעקומען ביי די מעשה פון חנוכה, ווען אידן האבן געשיקט שלוחים פון ארץ ישראל צו Rome זיי צו העלפן כנגד די יוונים, because that's when the Greek Empire ruled, דעמאלטס זענען זיי געקומען און זיי האבן געבליבן דארטן, זיי וואוינען דארטן. זיי האבן גארנישט געהאט קיין problems דורכאויס אלע יארן? נא אוודאי, אבער זיי האבן זיך אנגעהאלטן שטארק צו תורה און מצוות. ס'איז דא א גאנצע archaeological city, ס'הייסט Ostia Antica, which is outside of Rome, אינדרויסן, אביסל you know בערך forty minutes away, דו זעסט דארטן א גאנצע city מיט הייזער, מיט bath houses, מרחצאות, און all kinds of things, and you see some of the houses, מ'קען זען אפאר פון די, like אסאך פון די הייזער, האבן א מזוזה, like זיי האבן א פלאץ פאר מזוזה. די community, די city איז איבער 2000 יאר אלט, אידן אידן האבן געוואוינט דארטן, א דריטל פון די שטאט איז געווען אידן. So so וואס ווען איך האב געטראפן די אידן וואס זיי זיצן שוין אין גלות פאר 2000 יאר אין די זעלבע פלאץ, און מען דאווענט און מען לערנט און מען האלט מצוות, טראכט איך צו מיר, איך זוך די מנורה, אבער די אור פון די מנורה איז דאך דא. Wow. און אויף די בית מדרש שטייט א פסוק, איך ממש איך בין נבהל ונשתומם געווען, שטייט א פסוק פון מה נורא המקום הזה. Wow. מה נורא המקום הזה, דער פסוק אין יעקב אבינו ביי האט זיך אויפגעוועקט, how awesome is this place, איך טראכט צו מיר מה נורא איז מנורה. אין זה בית בית אלקים. קים בית אלקים. וזה שער השמים. אבער ער זאגט די ווארט, ס'שטייט איך טראכט די Great Synagogue אין Rome, די שיל, די גרעסטע שיל אין all of Italy by the way, איז די Great Synagogue אין Rome. ס'שטייט מה נורא, אויסגעקריצט אויף די בית מדרש. איך זאג צו מיר, איך זאג צו מיר, איך האב געטראפן די מנורה. דא, מה נורא המקום הזה! דא איז די מנורה! די מנורה איז, די light פון די מנורה שיינט ארויס פון בית מדרש. פארשטייסט? So, so די אמת איז, אין די end, האב איך געזען די מנורה. You learn everything about די כלים, that's for sure, but in the end, דו וואקסט אוועק און דו כאפסט אז דו ביסט די מנורה, איך בין, יעדע איד איז די מנורה, די מנורה איז די אור, מ'מאכט די כלים, איך וויל ענדיגן מיט איין מעשה, א מורא'דיגע זאך, יא. איך וויל just צולייגן א point אז די כלים איז געווען כדי ארויסצוברענגען די אור. That's it, that's exactly it. נישט די כלי, כלי איז א vessel, ס'איז נאר א, יא, ס'איז נישט די אור אליין, די נשמה איז נישט. מען פארלירט די focus ווען מען זוכט נאר פאר די כלים. You get stuck אין די peripheral, כ'ווייס נישט ווי זאגן, אין די מסוף אל החוץ, פארשטייסט? נישט אין די, נישט אין די פנימי. כ'האב געהאט Jake Turx אויפן פאדקעסט און ער גערעדט וועגן, ער גערעדט צו מיך private נאכדעם, אונז האבן געהאט א conversation, זאגט ער מיך, די עולם זוכט עשרת השבטים, די גאנצע מעשה מיט מיט די שטיינער, מיט די סמבטיון, מיט די גאנצע ארויף און אראפ, ער זאגט, דו ווייסט די סמבטיון איז אזא distraction? איך בין געגאנגען אנגעהויבן טראכטן וועגן סמבטיון, וואס איז סמבטיון דאס? סמבטיון? דאס וואס דו זוכסט? That's not the point, די point איז, ווי זענען די עשרת השבטים וואס מ'זאל קענען צוריק צוזאמטרעפן? די אידן, סמבטיון איז א. Who cares? Who cares about די סמבטיון? אמת. ווער וויל טרעפן די עשרת השבטים? רבנים שלאגן זיך מיט ברידערס, ווער וויל גיין טרעפן אנדערע אידן? Right? ס'איז part פון די story, but די main point איז, ווי איז די עשרת השבטים? גיי זוך נישט די סמבטיון, זוך די עשרת השבטים. Exactly, and that's the journey of my film also. איך בין געווען fascinated מיט די גאנצע journey פון די מנורה און ווי איז עס היינט, ווייל ס'איז זיכער דא היינט, און איך וויל וויסן ווער ס'האט עס. און legend and mystery and די history shows that it's probably ביי די Vatican, אבער אין די end איז עס די אור, it's the light that we each Just imagine ווי ס'איז. Sorry. איך וויל נאר זאגן איין זאך, ענדיגן מיט א גמרא מיר געהאט אין דף יומי אפאר טעג צוריק. אה, כ'האב פארגעסן טאקע, דו ביסט דו לערנסט פאר דף יומי דף יעדן יומי, טאג, יא. ביסט א מגיד שיעור. כ'בין א מגיד שיעור, and it's the highlight of my day. זיכער דף יומי איז יעדע נאכט, חק ולא יעבור, מ'האט גערעדט פון consistency. דו גייסט אריין אין flow state. א flow state, און ס'קען זיין ס'קען רעגענען, דונערן, שנייען, איך איך האב געהאט טעג וואס איז געווען אזוי שווער כ'האב קוים געקענט עפענען א גמרא, אבער די דף never sleeps, די דף די דף must must keep going, and actually כ'האב געהאט, זייער אינטערעסאנט, כ'האב געהאט א אימעיל וואס because we record די דף now online and you can probably find it anywhere, and איך האט א אימעיל אריינגעקומען פון א איד, ער וואוינט אין ערגעץ אין Bensonhurst, און ער זאגט מיך please call me, ער לאזט א number, ער call ט מיך, און ער זאגט מיך אז, איך בין מסכת מכות, זאגט ער מיך כ'האב געמאכט א טעות אין א הלכה, אין א גמרא, מעשר שני, תרומת המעשר אין בזמן הזה, ער זאגט ער האט מורא ס'וועט ארויסקומען א מכשול, איך מוז עס correct ן, איך מוז זאגן כ'האב געמאכט א mistake. So די נעקסטע טאג, ערשטע זאך, דף יומי זאג איך נעכטן, כ'האב באקומען א call, כ'האב געמאכט א mistake אין הלכה, און איך דארף עס, I need to correct it. So, ער call ט מיך אן נאכדעם, ער לאזט מיך אין אימעיל, זאגט ער ביסט א אדם גדול, דו האסט נישט מורא צו זאגן האסט געמאכט א mistake, בפרהסיא, אין front of מענטשן, דו געסט א שיעור. אבער נעקסטע טאג בין איך געקומען אין שיעור זאג איך, כ'האב באקומען א call אין אימעיל, כ'בין א אדם גדול, יעדער זאל וויסן. יא, כ'האב מודה געווען אן די mistake. Anyway, אפאר וואכן שפעטער call ט ער מיר אן נאכאמאל, און ער אימעילט מיך, זאגט please call me, איך call אים צוריק, זאג איך, וואס איז די mistake איך האב היינט געמאכט, you know, שוין גלייך, כ'בין שוין געווען, מיין antennas זענען געווען up, זאגט ער מיר, ניין, האסט נישט געמאכט קיין mistake, איך וויל דיר נאר זאגן, I enjoy your שיעור, איך וויל דיר נאר פרעגן, האסט א ברודער, מאיר גאלד? זאג איך, יא, and we start playing, מ'הייבט זיך אן צו שפילן Jewish geography, ווייסט, האסט א שוועסטער, האסט א מומע, האסט א פעטער, און נאכדעם זאגט ער מיר, ווייסט, האסט איינער עפעס א קרוב וואס האט געלערנט אין חסדי תורה, אין א certain school אין בארא פארק אין sixty fifth, רבי לייבל קעץ, זאג איך, כ'האב נישט קיין קרוב וואס האט געלערנט דארטן, איך האב געלערנט דארטן, פאר א very very short time, א קורצע צייט, actually מיינע עלטערן זענען אדורכגעגאנגען די גט דעמאלטס און קודם בין איך געווען דארטן, זאגט ער, he almost dropped the phone, he says, וואס? דו האסט געלערנט חסדי תורה? זאג איך, געדענקסט מיר נישט? איך בין געווען דיין רבי, איך איך בין דעמאלטס געווען דיין דיין רבי, ביסט געווען, יא, און I remember, איך געדענק יואלי גאלד, ממש גע struggle ט, ממש געווען א שווערע צייט אין זיין לעבן, איך האב גע try ט you know צו העלפן, און slowly as he talks, איך האב געדענקט עפעס, יא, איך האב יא געדענקט, ס'איז געווען זייער א short stint, ס'איז געווען זייער אפאר חדשים, זאגט ער איך קען נישט גלייבן אז איך הער אויס דיין שיעור היינט. Anyway so, it was tremendously rewarding, you know, like איך, מ'קען נישט וויסן ווער ס'הערט אויס, ווייסט, ווען איך האב אנגעהויבן צו געבן שיעור צו דף יומי, איך האב געזאגט פאר אלי סטעפאנסקי, איך האב גערעדט דארטן שבת ביי די סיום בבא בתרא אין קאנעטיקוט, האב איך אים געזאגט, ווייסט, דו געבסט פאר דרייסיג טויזנט מענטשן, איך געב פאר צען מענטשן, אבער למעשה we have to prepare the same דף. And and then we film it, און קענסט קיינמאל נישט וויסן ווער ס'הערט אויס, פאר מיר it's for sure א highlight. זעלבע זאך דא, קען קיינמאל נישט וויסן ווער ס'הערט אויס. To be connected and to be accountable, ווייסט, צו דארפן לערנען. But a few days ago דף יומי טאקע we had א גמרא, and I want end with this גמרא, ס'איז א מורא'דיגע גמרא, די גמרא זאגט, מ'האט גענומען רבי חנינא בן תרדיון איינער פון די עשרה הרוגי מלכות, און מ'האט אים, they wrapped him up, מ'האט אים ארומגעוויקלט מיט א ספר תורה, און מ'האט אים פארברענט. איז זיינע תלמידים זענען געשטאנען דארטן, און זיי האבן געפרעגט, רבי וואס זעסטו? האט ער געזאגט, אותיות פורחות, גווילין נשרפין, מ'קען פארברענען, זיי פארברענען די parchment, but אותיות פורחות, די letters, זיי פליען ארויף. איז דער פאנאוויטשער רב האט געזאגט אז די קאנצעפט וואס מ'קען פארברענען די physical, מ'קען נעמען די מנורה למשל, יא, מ'קען עס ארויסנעמען פון די בית המקדש, they can defile it, מטמא זיין, אראפנעמען אין די Vatican אין די מקור הטומאה, דאס איז אלץ גווילין נשרפין. אבער זאלסט וויסן אז אותיות פורחות, די נשמה קענסטו קיינמאל, זיי קענען קיינמאל נישט אוועקנעמען די נשמה, doesn't matter what they take physically. און ער האט געזאגט מ'האט מחריב געווען פאנאוויטש אין Europe ביי די Holocaust, ווען ער האט איבערגעבויט פאנאוויטש אין בני ברק האט ער געזאגט, all you have to do, וואס דו דארפסט טון איז בויען א כלי, און as soon as דו בויסט צוריק דעם כלי, קומט די נשמה גלייך צוריק, so ממילא די מנורה, you know, מענטשן פרעגן וויאזוי קען זיין די מנורה איז אין די מקור הטומאה, די הר הבית איז דא א church, וויאזוי קען עס זיין? דאס וויסן, it's it's only the physical, זיי האבן נישט געקענט נעמען, they can never take the spiritual and the soul, and that's available for everybody, you know, that's available for everybody, it's a responsibility to, אונז האבן אן אחריות, you know, to take that light and shine it forward. What a powerful message, יעצט ס'גייט ארויסקומען תשעה באב, וויאזוי ארבעט עס, וויאזוי קען מען watch ן, וויאזוי קען מען אנקומען צו די project? So we sell די פילם, פארקויף די פילם, obviously I have to sell it, איך קען עס נישט ארויסגעבן פאר free because as you דו האסט know. נישט דיינע films פאר free usually? נישט די תשעה באב פילם, דאס אזא production איז. Close to האלב מיליאן דאלער. האלבע מיליאן דאלער Plus production? the advertising everything. קוק אן די חסיד כאפן אן די mic. תשעה באב פילם, דאס אזא production איז close to האלב מיליאן דאלער. האלבע מיליאן דאלער Plus production? the advertising ער האט זיך שוין נישט אויסגעשטרעקט. everything, yes, איז זייער expensive production. יא, א גאנץ יאר What? ארבעטן אויף דעם. יא יא. א האלבע מיליאן? זאג עס איבער אין די mic, איך דארף עס אויך פאר די promo. ס'איז דא, איך קען נישט זאגן, ביז איך קען זאגן צווישן 350 צו 500 טויזנט דאלער צו מאכן אזא פילם. דאס איז insane. יא. ווער דרייווט דיך דאס צו טון? ווי נעמט מען די funds? So וועגן דעם דארף איך עס פארקויפן, איך מוז פארקויפן די פילם because usually I can release content and for free, you know, מיינע videos זענען free, and you know I get a sponsor and you know sponsor covers covers it, but such a huge project it takes it takes a village ממש to produce this, א director און א producer, cinematographers און production managers, ס'איז אזויפיל מענטשן, ווייסט מען געגאנגען קיין רוים פאר א וואך, just די trip, you know, די האטעל מיט די עסן צו accommodate די גאנצע טיעם. מ'דארף געבן מענטשן צו עסן אויף די break. יא, א dozen מענטשן וואס ארבעטן אויף אזא project, you know, איז האלטסטו שוין ביי זעקס figures כמעט, you know what I mean, like, האסט נאכנישט אנגעהויבן גארנישט, you know, just that. So, but I, פרעגסט מיך, וואס זאל איך און זעהן מיט די טון הארץ. אזא project? איך קען עס נישט מסביר זיין. איך ווייס נישט וואס איך האב געטון תשעה באב אין א אנדערע גלגול. Okay? דו sound סט יעצט ווי מיך מיט די פאדקעסט. יא, אזוי. איך ווייס נישט וואס איך בין דא צו מתקן זיין אין די וועלט. איך האב די זעלבע פראבלעם. יא, I don't know. I don't know. איך בין מתקן דא גרויסע זאכן, דאס ווייס איך יא. איך איך בין almost, איך טו עס בעל כרחך, נישט ווייל איך עס enjoy, איך enjoy עס נישט, but. ווייל ס'איז בעל כרחך. ס'איז בעל כרחך, איך האב נישט דאס, דאס ציט מיר אויף דעם. און דו ווייסט, די אריזל זאגט אז אין אדם לומד אלא במקום שליבו חפץ. אז א מענטש זאל אייביג לערנען נאר וואס ער האט ליב. פארוואס? זאגט די אריזל, ווייל טאמער דו האסט עס ליב איז עס א סימן אז דאס איז דיין תיקון. און maybe אין א previous גלגול האסטו שוין געלערנט אלע אנדערע חלקי התורה, האסט דיך שוין משלים געווען דארטן, אבער טאמער איז עס א specific area וואס דו ס'ציט דיך, מוזטו עס לערנען. איינמאל אלא במקום שליבו חפץ. יא, איך מיין די גערער רבי זאגט שליבו איז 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 ראשי תיבות ועתה בנים שירו למלך. אז ווען דו ווילסט עס טון, it's a joy, it's a song, ווייסט ס'איז א ניגון. אבער ס'מיינט נישט אז ס'איז גרינג, ווייסט מ'דארף עס, ס'איז זייער זייער א שווערע ארבעט, כ'האב נאך קיינמאל נישט געארבעט אזוי שווער אויף א project אין מיין גאנץ לעבן, ס'איז געווען ממש sleepless nights, סאך sleepless nights, די script, writing די script. וואס איז געווען שווערער ווי any אנדערע production? דו האסט געמאכט like משוגענע productions אין די past. יא, דאס איז זייער שווער געווען because usually ווען איך מאך א production למשל מיט די community אין קאלאמביע וואס איז די largest conversion ever, ווייסט 300 מענטשן האבן זיך מגייר געווען מיט א priest, ס'איז איין מעשה, ס'איז א מעשה. אבער דא, קודם כל איז דא 12 מענטשן, איבער א dozen מענטשן אויף די פילם interviewed, historians, rabbis, פארשטייסט, people who know. ס'איז אזוי סאך צעווארפענע זאכן וואס דארפן צוזאמקומען. עס דארף צוזאמקומען יא, און ס'איז דא די Vatican, ס'איז דא די catacombs, ס'איז דא די bridge, עלטסטע bridge, ס'איז דא די history, אסתי און אנטיקע, נאכדעם די meeting ווערט גע cancel ט דארפסטו עס reschedule ן. Exactly, you know you know the drill. So ס'איז, you know, און to structure it, you know, אונז האבן געהאט, you know, איינמאל אין די אפיס we had, you know, those sticky notes, you know, מיט different colors, די גאנצע וואנט איז געווען פיל, ווי לייגט מען דאס, like trying to figure out all the different pieces, אזויפיל moving pieces, and we had to, you know, און then we thought we had it, און you edit it, און מ'זעט אז ס'איז נישט, ס'גייט נישט אזוי גרינג, אסאך מאל מ'מיינט אז ס'גייט זיין בעסער ווי ס'קומט אויס. So so זייער אסאך sleepless nights, but it's a joy, it's a joy because I I love I love doing what I do, and it's meaningful, ס'איז זייער uplifting פאר מיר because די אמת איז, you know, we have over a million hits on our site in 25 hours from countries around the world, you know, אידן, אסאך אידן watch ן די פילם, and they get very inspired by it, and it's א זכות, and and that's why we do charge you know what we charge on די site, you go to hashkifa dot com, H A S H K I F A dot com, and for Latest Talk podcast listeners we're gonna give a ten percent discount. Oh wow, thank you. With promo code, יא, absolutely. וועלכע promo code? Latest Talks. Latest? אויב איינער לייגט אריין latest, כ'האב ליב צו נוצן א simple זאך. Latest it is. אדער ביידע, אדער Latest Talks אדער We'll give latest. Latest, 10% exclusive פאר latest latest Thank you, appreciate it. Absolutely, and I very much appreciate you. האסט דיך ארויסגעשלעפט all the way קיין LA, ס'איז געווען א tremendous tremendous. ס'איז א געשמאקע conversation, איך גענויט יעדע second. Oh really? Okay, I'm so glad. ס'איז געווען א. איך ווייס איך דארף נאך fix ן מיין phone, איך האב נישט קיין אהנונג וויאזוי איך גיי צוריק. איך ווייס נישט ווער ס'גייט מיך אויפ pick ן פון די airport. Oh my, יוי וויי, alright. But you have your you have your laptop. יא, איך האב א laptop. Okay, ברוך השם. So I just want to say I really appreciate it. מ'זאגט כל הזכות קושיות. יא. און מ'טייטשט אז. Alright חברה. Alright, alright, okay. ס'געווען מער אזא personal interview versus כ'האב געוואלט הערן וועגן די מנורה. But yeah, I guess not. I guess מען זעהט עס נישט, ער האט עס נישט געזעהן. שטארק enjoyed די episode, not gonna lie, it was nice. איז זייער א באטאמטער, I'll tell you. א באטאמטער ליטווישער. מען דארף אנהייבן אלס א חסיד, you know. Alright חברה. ס'איז געקומען די צייט ווי מען דארף זיך געזעגענען, מען דארף זאגן goodbye. No matter how many times I try. געבן א שכוח פאר יעדע איינער וואס איז דא געווען א לאנגע צייט, א קורצע צייט, אפילו דאס האבן אנגעצינדן אויף אנדערע tab און געמאכט mute יענע tab, אברהם איך מיין דיר, thank you. געבן א שכוח פאר אלע members וואס זענען דא געווען. מיט אלע likers. Really do appreciate it. Housekeeping. אז דו ווילסט עפעס שיקן פאר נעקסטע וואך unboxing Monday 10 AM. איך האב גע post די address. מארגן live eight forty five אינדערפרי אדער ניינע, most probably eight forty five. Alright, דאס איז done מיט housekeeping. Alright, thank you all for being here. And until next time, stay kind to one another. Peace.